Settur fundur í borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 19. febrúar. Við förum í fyrsta mál á dagskrá og tökum fyrir umræðu aðalskipulag Reykjavíkur, skapandi borg. Þá fyrstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Páll Hjaltason. Háttvirtur forseti, ágætu borgarfulltrúar. Við erum hér að hefja þriðju umræðu aðalskipulag Reykjavíkur. Á þar síðasta borgarstjórnarfundi ræddum við aðalskipulagsdrögin almennt og þá fór ég yfir helstu atriði þess ásamt aðdraganda hinu víðtæka samráði sem var viðhaft og þá vinnuhópa sem stýrði þessari vinnu. Ég fór einnig yfir þá 4 meginkafla sem eru leiðarljósin í endurskoðuðu aðalskipulag Reykjavíkur. En þau eru borgin við sundin, skapandi borg, græna borgin og borg fyrir fólk. Hverju þessara markmiða er fylgt úr hlaði í aðalskipulagsbókinni með ítarlegum greinagerðum í mörgum undirköflum. Á síðasta fundi fórum við yfir fyrsta kaflan, borgin við sundin, og við ætlum í dag að halda yfirferðinni áfram og fjalla annan kaflan sem nefnist skapandi borg. Skapandi borg er annar stefnumarkunarkaflinn og snýst eflingu og sérhæfingu atvinnusvæða og hvernig á að búa til skilyrði til að styðja við kraftmikla atvinnuuppbyggingu og nýsköpun í Reykjavík á komandi áratugum. Stefnt er að fjölbreyttri borg, frjálslyndri, hagkvæmri, framsækinni og skemmtilegri. Reykjavík á að styrkja hlutverk sitt sem höfuðborg landsins og forystu afl í vaxandi alþjóðlegri samkeppni fyrirtæki, vinnuafl og ferðamenn. Í undirkaflanum kraftmikið atvinnulíf eru sett fram markmið sem tryggja að fjölbreyttu atvinnulífi sé tryggt nægt rými í borgarlandinu, hvort sem það er á sviði sjávarútvegs, iðnaðar, flutninga, verslunar, þjónustu, viðskipta, stjórnsýslu, hátækni, rannsókna, þekkingar, ferðamennsku, menningar eða afþreyingar. Þá held ég sé nú allt talið upp eiginlega af atvinnumálum Reykvíkinga. Mikilvægt er að viðhalda þessari fjölbreytni samtímis því að skapa vaxtarskilyrði fyrir nýjar atvinnugreinar, einkum á sviði hátækni, grænnar, orkunýtingar og menningar. Stuðla ber að markvissi sérhæfingu svæða innan borgarinnar, sérhæfð atvinnusvæði leiða til meiri stöðuleika og auka líkurnar á klasa fyrirtækja sem geta þá þróast á ákveðnum sviði á ákveðnum svæðum í borginni. Með sérhæfðum atvinnusvæðum er auðveldara að skapa samstöðu ákveðið heildar yfirbragðssvæða og sameiginlega kröfu til umhverfisgæða. Gæði umhverfis á atvinnusvæðum borgarinnar er ein af lykilforsendum þess að hægt sé að efla samkeppnishæfi Reykjavíkur í heiminum. Það er lögð áhersla á að klára uppbyggingu á skipulögðum atvinnusvæðum, ekki síst þeim svæðum sem hafa miðlæga legu, efla núverandi svæði með auknu byggingarmagni og gera meiri kröfu til umhverfisgæða. Alltaf verður horft til þess hver er áætluð eftirspurn eftir atvinnuhúsnæði og hvernig er hægt að stuðla að jafnari dreifingu starfa. Stefna atvinnusvæði í þessu aðalskipulagi verður unnin samhliða atvinnustefnu Reykjavíkur, en markmið hennar er meðal annars sérhæfing svæða og sértæk ákvæði í hvernig mismunandi atvinnusvæði eru skilgreind. Í kafla öflug atvinnusvæði eru sett fram markmið og viðmið sem stuðla að uppbyggingu atvinnusvæða nálægt íbúabyggð til að draga úr vegalengdum milli heimila og vinnustaða. Af sömu ástæðu er leitast við að jafna sem mest dreifingu starfa og uppbyggingu atvinnukjarna borgina. Núverandi atvinnukjarnar skulu styrktir með auknu byggingamagni og skapaðu grundvöllur fyrir aukna sérhæfingu þeirra. Gert er ráð fyrir að störfum í borginni fjölgi að minnstakosti í takt við fjölgun íbúa. Miðað við að hlutfall fólks á vinnualdri verði 54% af heildar íbúafjöldanum árið 2030, en muni lækka þegar til lengri tími litið. Hverjir 100 nýir íbúar kalla því á 54 ný störf.
Því má gera ráð fyrir að byggja þurfi 50 til 60.000 fermetra af atvinnuhúsnæði að meðaltali á ári í Reykjavík til ársins 2030. Og þetta í samræmi við gildandi áætlun í svæðisskipulagi höfuðborgarsvæðisins. Nýtt atvinnuhúsnæði áætlað að skiptist í grófum dráttum í 3 flokka. 60% verði skrifstofur og verslun, 30% verði sérhæft húsnæði svo sem þjónustustofnanir, hótel og fleira og innan við 10% verði iðnaðarhúsnæði og vörugeymslur. Við áætlun uppbyggingu atvinnuhúsnæðis verða eftirfarandi markmið lögð til grundvallar. Í fyrsta lagi að stuðla að uppbyggingu atvinnusvæði greind við íbúabyggð, eins og áður segir, til að draga úr vegalengdum milli heimila og vinnustaða. Í öðru lagi að leitast við að jafna sem mest dreifingu starfa og uppbyggingu atvinnukjarna í borgina og þar með tryggja jafnara umferðarflæði á stofnbrautum. Í þriðja lagi að efla núverandi atvinnukjarna með auknu byggingamagni og betri nýtingu. Í fjórða lagi að efla miðborgina og nágrenni með fjölgun starfa. Mikilvægt hins vegar að vega á móti því aukna ójafnvægi sem af því hlýst með áherslu á fjölgun íbúa á miðborgarsvæðinu. Og síðast en ekki síst að halda vöku líklega atvinnuþróun og breytt vægi atvinnugreina. Já, það nú oft erfitt að spá fyrir hvernig atvinnumál þróast yfir lengri tíma, en skipulagið þarf að bregðast hratt við öllum breytingum. Í kafla miðsvæði og blönduð atvinnusvæði eru atvinnusvæðin frá miðborginni og eftir þróunarástum kortlögð, brotin upp og sérhæfing þeirra skilgreind enn frekar. Þá einnig miðsvæði og borgarhlutakjarnar listaðir upp og sýndir á yfirlitskorti. Eiginleikar og þróunarmöguleikar hvers svæðis eru tilgreindir í texta og sýndir í kortagrunnum. Miðborgin skilgreind sem landskjarni samkvæmt svæðaskipulagi höfuðborgarsvæðisins. Það starfsemi sem þjónar landinu í heild sinni. Hér átt við stjórnsýslu ríkisins, ráðuneyti, menningar- og menntastofnanir, heilbrigðisstofnanir og höfuðstofnanir verslunar og þjónustu. Efla á miðborgina sem kjarna stjórnsýslu, menningar, ferðaþjónustu, verslunar og miðborgin á ávallt að vera fyrsti kostur við staðaval stjórnsýslu og menningarstofnana ríkis og borgar. Tryggð verði vaxtarskilyrði fyrir kjarnastarfsemi miðborgarinnar og þar með fjölgun starfa þar. Önnur svæði sem farið yfir í þessum kafla Hlemmur Grensás. Þar gert ráð fyrir rýmisfrekum smásölum, ráðgjafa þjónustufyrirtækjum, hótelum og veitingastöðum. Léttur iðnaður sem þar í dag víkjandi en uppbygging íbúðarhúsnæðis heimil þar sem þar á við. Annað svæði Holt Laugavegur og Múlar Suðurlandsbraut. Þar fyrst og fremst gert ráð fyrir plássfrekum smávöruverslunum, skrifstofum, stofnunum, ráðgjafa þjónustufyrirtækjum, hönnunarfyrirtækjum, handverki og hótel- og veitingastöðum og þar verður einnig leyfð íbúðabyggð á þessu svæði almennt sérstaklega á efri hæðum. Skeifan Sógamýri einnig hugsuð fyrir verslun og þjónustu, skrifstofur og íbúðir. Léttur iðnaður áfram heimill en litið á hann sem víkjandi starfsemi. Og að lokum Höfðar Keldur, þar áfram gert ráð fyrir rýmisfrekum verslunum og skrifstofum. Þar öllu jafni ekki gert ráð fyrir íbúðum, gistiheimilum eða hótelum. Hafnarsvæði fá sérkafla í þessum málaflokki, enda Reykjavíkurhöfn ein helsta höfn landsins. Lagt til að núverandi hafnarsvæði við Ártúnshöfða verði tekið undir blandaða byggð og að fallið verði alfarið frá hugmyndum stórskipahöfn við Geldinganes. Hafnarsvæðið verður til umfjöllunar þessu ári. Hafnarsvæðið hefur verið til umfjöllunar þessu ári og var unnið rammaskipulag þar sem lögð var áherslu á sérstöðu gömlu hafnarinnar og staðaranda samhliða því að skilgreina möguleika til uppbyggingar í samræmi við stefnu þéttingu byggðar. Áfram gert ráð fyrir því að á Vesturhafnarsvæðinu í gömlu höfninni muni sjávarútvegur og vinnsla sjávarafurða gegna lykilhlutverki. Sundahöfn umfangsmesta höfn landsins og gert ráð fyrir að hún þróist áfram sem á næstu árum og áratugum sem megin inn- og útflutningshöfn landsins.
Síðasti kaflinn í skapandi borg athafna- og iðnaðarsvæði. Á þessum svæðum gilda vissar takmarkanir á starfsemi. Þar má ekki byggja íbúðir, hótel og gististaði. Smásöluverslun almennt ekki heimil nema það sé sérstaklega tilgreint og þá fyrst og fremst plássfrekari verslanir. Óheimilt verður að veita leyfi til rekstrar nýrra matvöruverslana á athafnasvæðum. Gert ráð fyrir að athafnasvæðum fyrir léttan iðnað á Hálsum og í Höfðum verði landfrekari. Gert ráð fyrir athafnasvæðum fyrir léttan iðnað á Hálsum og í Höfðum en fyrir landfrekari athafnastarfsemi á Hólmsheiði og Esjumölum. Og iðnaðarsvæðin sérstaklega tilgreind í Álfsnesi, við Saltvík og í Gufunesi. En á Hálsum, Höfðum, Gylfaflöt og í Smálöndum gert ráð fyrir léttum iðnaði sem hefur ekki í för með sér mengun, svo sem verkstæði, heildsverslanir, þjónustu fyrir ýmisfrekari verslanir eins og bílasölur. Athafnasvæði á Hólmsheiði við Suðurlandsveg verður eins og áður segir hugsað fyrir landfreka starfsemi sem hefur óverulega mengunarhætti í för með sér. Lögð verður því áhersla á þrifalega og umhverfisvæna starfsemi, svo sem léttan iðnað, matvælaiðnað, vörugeymslur, umboðsverslanir og starfsemi á sviði grænnar orkunýtingar. Á Esjumölum, austan Vesturlandsvegar, reyting gert ráð fyrir iðnaði sem hefur ekki teljandi mengunarhætti í för með sér, svo sem verkstæði og vörugeymslur. Og síðan í aðalskipulagi tilgreind 3 iðnaðarsvæði, eins og áður segir. Í Álfsnesi í Kollafirði gert ráð fyrir hafnsækinni iðnaðarstarfsemi sem landfrek og krefst vinnslusvæðis utanhúss. Í Saltvík gert ráð fyrir sláturhúsi og starfsemi sem tengist þauleldi í landbúnaði. Og í Gufunesi, sem í dag starfsemi á sviði endurvinnslu og meðhöndlun úrgangs, gert ráð fyrir að hún víki á skipulagstímabilinu og í staðinn komi blönduð byggð með þrífælegri starfsemi hugsanlega útivist. Að lokum þá atvinnusvæðið í Álfsnesi, núverandi sorpförgunarsvæði alls suðvestur hluta landsins. Það á að vera þar áfram, þarf að vinna markvisst samkvæmt lögum meðhöndlun úrgangs og draga úr urðun úrgangs. Gasgerðarstöðin sem hefur verið fyrirhuguð mikilvægur þáttur í að ná settum markmiðum og starfsemi hennar getur haldið áfram þar þó að urðun verði hætt í Álfsnesi. Framtíðarsvæði fyrir sorpförgun sem myndi leysa Álfsnes af hólmi hefur ekki verið valið, en það verður eitt af meginmarkmiðum í þeirri endurskoðun sem hafin á svæðaskipulagi höfuðborgarsvæðisins að finna því annan stað eða allavega ljúka því máli. Ég ætla að klára þessa yfirferð skapandi borgina. Þetta 3. umræðan sem við eigum hér endurskoðað aðalskipulag Reykjavíkur og eru 2 umræður eftir og næst förum við yfir grænu borgina. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúi Páll Hjaltason lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Gísli Marteinn Baldursson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það ánægjulegt að taka hér til umræðu kafla sem heitir Skapandi borg sem einn af lykilköflum nýs aðalskipulags. Það nokkurt nýmæli að það sé sérstakur kafli sem fjalli þetta en það full ástæða til þess enda Reykjavík nú þegar skapandi borg og við sjáum það á ýmsum tölum, bæðum útflutning og verðmæti þess sem verið að gera víðsvegar borgina. Og eins vegna þess að skapandi borgir hafa á undanförnum árum og að mínum mati munu í framtíðinni verða þær borgir sem verða ofan á í samkeppni fólk, hæfileika og annað það sem borgir keppast við að laða til sín. Bara örstutt að nefna það að þetta hugtak skapandi borg má kannski rekja til borgarfræðingsins Richard Florida sem skrifaði fræga bók sem heitir Rise of the Creative Class eða upprisa hinna skapandi stétta þar sem hann heldur því fram að 30% þjóðarinnar í hverri þjóð og hann aðalega að tala Bandaríkin séu það sem hann getur talað sem skapandi stéttir. Þetta hlutfall ennþá hærra í borgum og ég myndi giska á, svona upplýst ágiskun væri að 50% Reykvíkinga féllu undir þessa skilgreiningu.
Og þetta skilgreint þannig að kjarnahópur hinna skapandi stétta eru til dæmis vísindamenn, menntafólk og kennarar, þeir sem að vinna í tölvu- og upplýsingageiranum, til dæmis leikjaframleiðendur eins og hér í Reykjavík, og síðan einnig listafólk, fjölmiðlafólk og hönnunarfólk og þess háttar sem þó miklu minni hópur. Og seinni hópurinn síðan fólk eins og heilbrigðisstarfsstéttir, fólk sem vinnur í viðskiptalífinu, lögfræðisstéttir og þess háttar. Allt þetta fólk að vinna við einhvers konar sköpun og allt þetta einhvers konar þekkingariðnaður og vitanlega eigum við Reykvíkingar að reyna að ýta undir og hlúa að þessum greinum þar sem það mögulegt. Eitt af því sem talaði mjög mikið í þessu tilliti skapandi borgar umburðarlyndi. Að það mikil tengsl milli skapandi borga og þeirra borga sem að sýna minnihlutahópum hvað mest umburðarlyndi. Hvort sem að það eru homar og lesbíur eða ákveðnir kynþættir eða hvernig sem við viljum skilgreina minnihlutahópa, jafnvel konur, sem sagt hvers konar jafnrétti helst í hendur við skapandi borgir. Þannig ég ætla svona að þessum inngangi mínum loknum þá ætla ég að fara yfir þennan kafla skapandi borg sem mestanpart góður. Það verður mikil sátt vinnuna í þessum kafla og ég vona að þau markmið sem við erum að setja okkur hér náist á þessum tæpum 20 árum sem eru þar til þetta aðalskipulag rennur úr gildi. Ég ætla þó að segja að mér finnst kannski fullmikið og tók eftir því yfirferð borgarfulltrúa Páls Hjaltasonar að við erum með svolítið mikla áherslu ennþá á kjarna. Þegar ég held að það væri, og það er kannski erfitt að koma því hérna fyrir, auðvitað þurfum að ræða kjarnana út af fyrir sig, en best auðvitað ef að atvinnulífið getur verið lifandi allstaðar í öllum hverfum borgarinnar á jarðhæðum venjulegra húsa og svo íbúðir þar fyrir ofan og þess áttar og það sé dreift víða borgina. Við reyndum skipulag til dæmis í mínu gamla hverfi Breiðholtinu þar sem að eru svona miðkjarnar. Þeir hafa gengið mjög misvel, svo ekki sé fastar að orði kveðið, og þeir verða ákaflega dapurlegir staðir þegar að það gengur illa eins og við sjáum upp í Breiðholti núna til dæmis í Eddufelli. Þannig að mér finnst að það sé einkenni góðra borga, þá eru ekki endilega kjarnar þar sem öllu stemt og svo eru svefnhverfi þar á milli eins og það stundum kallað, heldur betra að atvinnulífið geti flætt út í öll hverfi og helst allar götur borgarinnar. Ég ímynda mér að allir í aðalskipulagshópnum séu sammála þetta en það þarf kannski aðeins að skerpa á þessu í textanum af því að það svolítið mikil áhersla á atvinnukjarna. Þá vil ég líka nefna að það þarf kannski að skerpa á því í þessum kafla líka að fyrir utan landfræðilega staðsetningu atvinnuhúsnæðisins þá þarf borgin auðvitað að huga að því að það sé þægilegt og auðvelt að reka fyrirtæki í Reykjavík. Það þarf til dæmis að vera auðvelt að breyta notkun á húsnæði sem hefur verið einhver ákveðin notkun áður. Segjum að eitthvað fyrirtæki vilji koma inn með skrifstofurekstur á stað það sem áður var iðnaðarfyrirtæki. Þá þurfum við að vera með þannig stjórnkerfi að það sé sveigjanlegt, það sé fljótt að bregðast við og geti orðið að liði þannig að það sé auðvelt að setja upp fyrirtæki í borginni. Ég held að þetta skipti mjög miklu máli. Og þó svo það sé ekki talað það hér, þá get ég ekki látið hjá líða að nefna það að við eigum auðvitað líka að hafa skattaumhverfi borgaranna þannig að það sé eftirsóknarvert að vera hér. En varðandi þá staði sem hér eru nefndir og þá kjarna sem nefndir eru hér, þá ég í meginatriðum alveg hjartanlega sammála þá forgangsröðun og áherslu sem þar kemur fram. Við sjáum það til dæmis öll ef við veltum fyrir okkur svæði eins og Skeifunni eða Múlahverfinu, Ármúlanum og Síðumúlanum, hvað þau svæði gætu verið miklu meira skapandi ef að þau væru skipulögð öðruvísi. Ef að þau myndu, eins og hér gert ráð fyrir, ganga í endurnýjun lífdaga þannig að aðalskipulagi og deiliskipulagi sé breytt, þannig að þar verði ekki bara verslunarstarfsemi á daginn eins og núna og svo dautt hverfi á kvöldin, heldur verði þarna líf allan sólarhringinn ef svo má segja, með íbúum, þjónustu og þeirri verslun sem þar núna. Þetta allt saman hægt að gera með einföldum skipulagsbreytingum að mínu mati. Eigendur húsnæðisins myndu beinlínis sjá sér hag í því að rífa kannski einnar hæða skemmu sem þeir eru með núna og byggja í staðinn 3 til 4 hæða hús sem þeir síðan geta leigt út. Þannig að núna þegar mann skilst að bankarnir séu fullir af peningum og tilbúinir til þess að lána í svona framkvæmdir, þá ríður á að við gerum þetta þannig að einkaframtakið njóti sín.
Þá líka þróunarásinn sem nefndur þar sem að Suðurlandsbrautin kannski aðalega gengur í endurnýjun lífdaga og raunar alla leið upp í gegnum Grafavoginn upp að Keldum. Sá ás gæti orðið mjög spennandi. Þarna erum við að akkúrat eftir þessum ás núna verið að gera hjólarhraðbraut sem að svona kannski fyrsta skrefið í að láta þennan ás vera einn og hinn sama frá Hlemmi og upp í Grafarvog. Og síðan ef við kannski í framhaldinu getum verið með góðar almenningssamgöngur, ég tala nú ekki eins og sumir láta sig dreyma að þarna verði sporvagn eða eitthvað slíkt, þá þetta feikilega merkilegur og mikilvægur ás og raunar held ég að Suðurlandsbrautin sem ákaflega falleg gata þar sem eingöngu byggt öðru megin og í hina áttina útsýni yfir Laugardalinn, ekki ósvipað einni fegurstu verslunargötu heims sem Princess Street í Edinborg, þar sem bara byggt öðru megin og hinum megin horfir maður yfir Garðinn og Gamla bæinn. Þannig getur Suðurlandsbrautin verið með þessu plani. Nú hér auðvitað minnst á Vatnsmýrina sem ég held að sé ákaflega mikilvægt þótt við vitum að það sé líka umdeilt. En við vitum það líka eins og hér bent á að háskólarnir báðir hafa ýtt mjög á Reykjavíkurborg að þeir fái Vatnsmýrina undir til dæmis stúdentagarða og einhvers konar þekkingaþorp, vísindabyggð og ég held að það sé mjög mikilvægt og það ótrúlegt í rauninni miðað við að við heldum kannski að fjarlægðir myndu skipta sífellt minna máli eftir því sem internetið og tölvutengingar urðu meiri, þá það engu að síður þannig að slíkar tengingar virðast ekki hafa dregið úr mikilvægi ákveðinna kjarna eða klasa eins og við sjáum hjá tölvufyrirtækjunum í Kísildal í Bandaríkjunum, þar sem allir á netinu og maður hefði haldið að skipti litlu máli hvar í heiminum þeir væru, en þvert á móti þá safnast þeir saman í svona klasa þar. Það annar mjög stór klasi í Bangalore í Indlandi þar sem að fólk flytur allstaðar á heiminum til þess að vera saman í klasa ef allir séu á internetinu allan daginn. Þannig að ég held að það gildi það sama það sem hefur verið kallað þekkingaþorpið í Vatnsmýrinni að fýsísk staða fólks þar sem að það á daginn, hittir fólk óvænt í kaffitímum, getur gengið á milli háskólanna og svo framvegis, það skiptir verulegu máli líka og sem betur fer það ekki þrátt fyrir að vísindamenn hafi reynt að skýra það af hverju þetta skiptir máli, þá liggur skýringin ekki alveg á lausu. Það eitthvað í því hvernig við erum meira heldur en samanlagðir hlutar okkar að þegar við komum saman að þá eins og andinn svífi hærra heldur en ella. Og þetta þekkjum við auðvitað úr borgum í mannkynssögunni þar sem að eitthvað gerist, einhver samskipti fólks gera það að verkum að á örfáum árum hleypur mannkynið kannski fram nokkur hundruð ár í uppgötvunum og þróunum, listum og menningu. Þannig að ég virðulegi forseti ánægður með þessa staði sem að hér verið að fókusera á sem helstu uppbyggingasvæði næstu 20 ára. Ég ætla að nefna hins vegar hér varðandi hafnarsvæðið. Þar vil ég fagna alveg sérstaklega því að það sé horfið frá stórskipahöfn í Geldinganesi. Það var náttúrulega búið að hverfa frá því áður svo sem en þetta hangir ennþá inn á skipulaginu þannig að það er gott að það verði ekki áfram. Ég held eins og við eigum að leggja mikla áherslu á Álfsnesið og þá Sundabrautina þar leið. Álfsnesið verður ekki íbúðabyggð næstu áratugina en þar alveg kjörið að setja mengandi starfsemi sem að þarf að komast til dæmis hratt út úr bænum og kemst á beint inn á Sundabrautina og upp á Vesturlandsveg. Þannig ég held að það sé mikilvægt að halda því til haga og þá myndi ég líka vilja að inn í þessu skipulagi væri að minnsta kosti í texta minnst á það að aðlegukantur fyrir skemmtifferðaskip gæti verið nær miðborginni heldur en Skarfabakki inn í Sundahöfn. En þetta eru nú svona helstu punktarnir sem ég vildi nefna, öðruleyti bara heldur en það sem ég byrjaði á að fagna þessum kafla í þessu skipulagi. Þetta nú sjálfsagt einn óumdeildasti kaflinn sem við höfum hér í aðalskipulaginu. Það hefur verið eining það sem að hér stendur enda svo sem í þessum kafla ekki verið að taka ákvarðanir til dæmis Vatnsmýrina heldur fyrst og fremst verið að segja að ef flugvöllurinn fer þá það atvinnusvæði sem við hljótum að horfa til. Þannig að ég ætla enn sem fyrr að lýsa því yfir að ég bind miklar vonir við þetta aðalskipulag og held að það sé sniðugt að hafa þennan kafla inni skapandi borg og við þurfum að hafa það í huga raunar í hverju sem við erum að vasast í borgarstjórninni, menntamálunum, ITR eða hverju sem að reyna að byggja borgin upp sem skapandi borg því ég held að það sé leiðin til framtíðar fyrir Reykjavík.
borgarfulltrúi Gísli Marteinn Baldursson lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Sóley Tómasdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Eins og ég hef ítrekað sagt hér, og þetta fer nú að verða svona þrástef vorsins hér í borgarstjórnarsalnum, að þá er ég mjög spennt fyrir nýju aðalskipulagi. Mikið samráð, gott og vandað starf, ítarlegt og umfangsmikið og allt það. Ég er ánægð með þéttinguna, með fjölbreytileika áherslurnar, með Vatnsmýrina og allt hitt. Eða flest. Ég hef í alvörunni eiginlega engar athugasemdir gert við þær tillögur sem hafa verið lagðar fram, enda eru þær afurð mikils og góðs samtals á milli fulltrúa allra flokka. Þar hefur verið tekið mið af ólíkum sjónarmiðum og það besta komið fram í tillögunni og þess vegna hef ég í einlægni getað rætt það hvar og hvenær sem er, hversu stór tímamótin verða þegar við samþykkjum aðalskipulagið hérna endanlega. Það væri líka skrítið ef ég gerði það ekki. Yfirskriftir og markmið eru allar í fullkomnu samræmi við það sem ég hafði séð fyrir mér. Áhersla á vöxt borgarinnar til vesturs, það verður snúið af braut úthverfastefnunnar, byggðinni á að blanda vel til að bæta umhverfisgæði og lýðheilsu, þá að tryggja félagslegan fjölbreytileika meðal annars með að fara í blandaðara framboð húsagerða en áður hefur þekkst og sérstakri áherslu á leiguhúsnæði. Því til viðbótar á að skipuleggja hverfi borgarinnar þannig að þau verði sem sjálfbærust, að þjónustan sé í sem mestri nálægð við íbúana og þannig skapa forsendur fyrir vistvænni samgönguháttum. Sum sé, skynsamlega þétt og fjölbreytt borg með þjónustukjörnum og hamingju, dálítið alls konar eins og besti flokkurinn myndi orða það. Svo kemur kaflinn sem við ræðum í dag, kaflinn skapandi borg. Að langflestu leyti er sá kafli góður eins og hinir kaflarnir, en þar eru þó áherslur sem að ég á pínu erfitt með og myndi svo gjarnan vilja að við ræddum aðeins betur áður en lengra er haldið. Ég tel að þessi kafli sé í örlítilli mótsögn við aðra kafla. Vegna þess að á sama tíma og höfuðáhersla er lögð á fjölbreytt og sjálfbær hverfi þegar kemur að búsetu og þjónustu, er stefnt að klasauppbyggingu í atvinnumálum með sérhæfðum atvinnusvæðum þar sem stuðla verður að því að sams konar starfsemi verði á svipuðum slóðum. Þetta er rökstutt með því að þannig skapist dýnamískara samfélag á þessum afmörkuðu svæðum sem að geti svo leitt til bættrar framleiðslu og framleiðni hjá fyrirtækjunum heldur en ef að þau stæðu ein og sér. Og til að það sé alveg á hreinu, þá er ég alls ekki að leggja til að við plöntum álverum og prjónabúðum hlið við hlið á Laugaveginum. Ég geri mér fulla grein fyrir því að við þurfum að flokka atvinnustarfsemi eftir eðlennar út frá umhverfis- og skipulagsforsendum. Ég er sem sagt ekki að leggja það til að sérhæfing atvinnusvæða verði afnumin, alls ekki. Iðnaðarsvæði þarf áfram að flokka eftir grófleika og aðstæðum og það er alveg ljóst að það fer ekki öll atvinnustarfsemi saman. En þar sem að við erum komin með flokkin verslun, þjónustu og blandaða atvinnustarfsemi finnst mér við ekki þurfa að ganga lengra. Það má vel vera að það sé rétt sem fullyrt er klasauppbygginguna að það sé gott fyrir fyrirtækin að það skipti máli fyrir þau, en út frá skipulags- og umhverfismálum sé ég ekki af hverju borgin ætti að leggja áherslu á þetta. Auðvitað meta fyrirtæki aðstæður þegar þau færa sig set og finna sér svæði sem henta og oftar en ekki leitar sambærileg starfsemi á sambærileg svæði. Þetta höfum við ótal dæmi í sögunni. Við getum til dæmis skoðað ferðalag húsgagnabúða höfuðborgarsvæðið sem virðist hafa á undanförnum áratugum áttað sig á þessu með ábata nálægðarinnar. Það er ekkert mjög langt síðan að við höfðum IKEA í Holtagörðum og húsgagnahöllina upp á Höfða og svo voru allar aðrar búðir dreifðar víðsvegar bæinn. Ég held að það hafi verið á síðasta áratug síðustu aldar sem að smærri búðirnar fóru að leita og sogast inn í Lindarhverfið í Kópavogi. Og þær voru örugglega 5, 6, jafnvel upp undir 10 á litlu svæði þar þegar þær voru sem flestar. Svo færðist IKEA yfir í Garðabæinn og síðan þá virðist stefna smærri búðanna vera í þá átt. Þetta er vegna þess að þessi smærri fyrirtæki átta sig á því að það er mikilvægt að vera saman. Það græða allir á því. Sömu sögur að segja vefnaðarvöruverslanir sem voru margar og víða bæ á sínum tíma. Þeim hefur auðvitað farið fækkandi bara vegna aðstæðna í samfélaginu, en núna eru 2 stærstu vefnaðarvöruverslanirnar hlið við hlið í Faxafenni og ég er
mjög líklegt að sama ástæða búa baki því. Ég gæti nefnt fjölmörg önnur dæmi, við gætum skoða hvernig raftækjaverslanir hafa verið að ferðast, hvernig bílaverkstæði, þessi smærri hafa verið að ferðast og svo framvegis og svo framvegis. Þetta allt saman gott og blessað og þetta gerist. Alveg sama hvað aðalskipulag Reykjavíkur segir. Það ekkert sem segir að fyrirtæki færi sig ekki set og jafnvel heilu atvinnuklasarnir, jafnvel þó að við setjum inn öll þau ákvæði sem nú eru inni í tillögunni að aðalskipulaginu. Þannig gætum við mögulega endað með atvinnusvæði í algjöru ósamræmi við skipulagið eins og tillögun lítur út í dag. Vegna þess að eftir sem áður fyrirtækjum auðvitað frjálst að færa sig set og mögulega gætu þá einhver svæði sem við höfum skilgreint sem eitthvað ákveðið orðið á einhver allt öðru heldur en það í dag. Þess vegna spyr ég, af hverju á aðalskipulagið að vera að skipta sér af þessu? Ég ger mér vel grein fyrir því að aðalskipulagið hvorki hamlandi né stýrandi, en af hverju þurfum við þá að vera með þessar áherslur? Af hverju látum við ekki atvinnulífið að finna sér staði og færa sig set eftir því sem aðstæður leyfa og breytast? Við getum vel tekið þátt í því, við getum reynt að vera sveigjanleg þegar aðstæðurnar breytast, þegar fyrirtækin velja að færa sig, þegar fyrirtækin velja að fara saman, en að fyrirfram ákveða það í skipulagi til næstu 30 ára ég ekki viss að sé klókt. Atvinnustarfsemi sem aftur á móti fellur á umhverfis- og skipulagslegum forsendum, það það sem ég að tala og ég búin að útskýra þetta með álverin og prjónabúðirnar, ég ekki að tala það og ég ekki að tala að fara að brjóta upp sérhæfingu atvinnusvæðanna. En burt sér frá þessu og frá þeirri stýringu sem ekkert mikil en samt til staðar í tillögunni, að þá ég ekkert viss að þessi klasauppbygging sé góð fyrir aðra heldur en þau fyrirtæki eða þá starfsemi sem ræðir. Ég ekkert viss að þetta styðji við önnur markmið skipulagsins, enda mjög erfitt að tala fjölbreytt og sjálfbær hverfi bara út frá húsnæði eða þjónustu. Við verðum að taka atvinnumálin þar inn líka. Og atvinnumöguleikar í hverfunum verða líka að vera fjölbreytt. Ef við ætlum að ganga svona langt í að stuðla að ákveðinni starfsemi á ákveðnum stöðum, verðum við þá ekki að gera ráð fyrir húsnæði fyrir fólk í þessum geirum í nágrenninu? Ættum við ekki að gera beinlínis ráð fyrir því, ættum við ekki beinlínis að aðlaga húsnæðisuppbygginguna þeirri starfsemi sem við erum að gera ráð fyrir í atvinnu? Eða gengur það að við gerum ráð fyrir fjölbreyttu húsnæði í grennd við tiltölulega einsleita atvinnustarfsemi og nú ég komin út í kannski dáttlega einföldun, en það samt eitthvað sem við þurfum að ræða. Ætli það yrðu margir í félagslegum íbúðum í nánd við fjármála- og viðskiptakverfið? Og ætli það yrðu margir í risastórum einbýlishúsum einhvers staðar nálægt menningu og listum? Það held ég ekki. Ef okkur alvara með að hafa fjölbreytileika í hverfunum og hafa hverfin sjálfbær þannig að hægt sé að ganga eða hjóla bæði til vinnu, til þjónustu og milli húsa, að þá verðum við að gera ráð fyrir fjölbreyttari atvinnustarfsemi í borginni. En eins og ég segi, ég ger mér vel grein fyrir að þetta einföldun, en þetta samt eitthvað sem við þurfum að skoða. Mér finnst það ekki vera okkar eða aðalskipulagsins að ýta undir þessa klasauppbyggingu, jafnvel þó þetta sé ekkert sérstaklega róttækt eða bindandi, mér finnst það fyrst og fremst vera okkar að stuðla að fjölbreytni í borginni. Fyrir mér væri best ef atvinnusvæðin væru ekkert sérhæfð í tillögunni, að það væri ekki talað fjármála- og viðskiptakverfi eða menningu og listir eða þekkingaþorp. Heldur ef við værum bara með atvinnuhúsnæði og ég man ekki hvað það heitir, bara almenna atvinnustarfsemi. Ég geri mér samt fulla grein fyrir því að svo verður ekki. Það engin stemning hvorki í aðalskipulagshópnum né hér í borgarstjórn fyrir þessari nálgun og ég breyti því víst ekki ein þó mikill sé máttur minn. En mér finnst eðlilegt og ég óska eftir því í fyllstu einlægni að við ræðum þetta betur og að við skoðum hvort við getum ekki fundið lausn eða málamiðlun sem ég á auðveldara með að samþykkja þó það væri ekki með nema einhverjum örlitlum breytingum. Það skiptir máli að við séum öll sammála og okkur líði öllum vel með þetta og þetta algjört smáatriði þegar við lítum til aðalskipulagstillögunnar í heild sinni og ég efast ekkert að við komumst að samkomulagi ef að við erum tilbúin til þess að setjast niður og reyna að finna það. En forseti, þrátt fyrir þetta allt saman, þá ætla ég að ljúka máli mínu á jákvæðari nótum.
af því að það er mjög margt gott við þennan kafla eins og alla hinna. Það er vissulega verið að stuðla að aukinni atvinnustarfsemi í austari hluta borgarinnar sem er bæði jákvætt og nauðsynlegt fyrir borgina til lengri tíma, ákvæði og stefna varðandi sjálfbærari hverfi, kaupmanninn á horninu, endurskipulagningu atvinnusvæða og hverfa. Þetta er allt saman mjög jákvætt og gott. Og ég ætla svo sem ekkert að eyða mjög löngum tíma í frekari lofræður hér. Mér finnst ég ekki gera annað heldur en að tala fallega þetta aðalskipulag, en það sem við erum sammála er einhvern veginn, það minni þörf fyrir að tala það sem við erum sammála hér í þessum sal. Það er bara einhvern veginn þannig. En við erum það samt sem áður og ég tek það fram. Ég bind bara vonir við að við getum unnið áfram í anda þeirrar sáttar sem hefur einkennt allt ferlið og að við náum lendingu í þetta eina litla atriði þannig að allir geti fellt sig við. Þá hefur borgarfulltrúi Sóley Tómasdóttir lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn og gestir sem eru hérna í borgarstjórnarsalnum. Ég mun í þessu erindi mínu aðeins tala klasa að gefnu tilefni og ætla að einbeita mér að einu svæði í borginni, því heitasta, nefnilega gömlu höfninni í Reykjavík. Og aðeins að byrja á því þó að rifja upp gömul aðalskipulag lög, því að þetta er ekki fyrsta skipti sem gert aðalskipulag í Reykjavík. Það til dæmis var gert eitt frægt aðalskipulag 1962, þar sem að borginni var skipt niður í svæði eftir funksjón, ef svo má segja. Og á kortum sem að fylgdu þessu aðalskipulagi frá 1962 vekur athygli alltaf gríðarlega landflæmi sem sett undir iðnaðarstarfsemi. Þeir reitir eru hafðir svartir á þessum kortum og þeir ná samfellt frá gömlu Reykjavíkurhöfn meðfram norðurströndinni allri inn í Sundin og alveg að Elliðaárásum og svo á landfyllingum við Gufunes og Geldinganes, ef ég man rétt. Segja má að þetta hafa að nokkru leyti gengið eftir en aðeins að nokkru leyti. Skipulagið gerði ráð fyrir, virðist vera, að Ísland væri einangrað land og þyrfti að vera sjálfu sér nægt mest alla iðnaðarframleiðslu. Þetta breyttist eins og við vitum öll rétt fyrir 1970 þegar Ísland gekk eftir, þannig að það reyndist vera mjög ofáætlað hvað þyrfti að taka mikið land undir iðnaðarstarfsemi. Nú í aðalskipulaginu sem samþykkt var 40 árum síðar og átti að gilda frá árin 2001 til 2024 er dæminu að sömuleyti snúið. Þar gætir mjög þeirrar hugmyndar að þekkingarfyrirtæki muni leysa hefðbundna framleiðslu af hólmi. Örfáum misserum síðar kom upp sú hugmynd að Íslendingar gætu lifað góðu lífi af því einu að fletta peningum. Hugmyndin var sú að í Reykjavík yrði staðsett ein af helstu fjármálamiðstöðvum heims, World Trade Center Reykjavík. Það var meira að segja búið að teikna bækistöðvarnar, þær áttu að vera á milli höfuðstöðva Landsbankans og tónleikahússins við Austurbakkann við gömlu höfnina í Reykjavík. Svipað leyti kom upp sú hugmynd að sjávarútvegsfyrirtæki hyrfu úr Vesturhöfninni og þar risi íbúðabyggð í staðinn með tilheyrandi uppskrúfum væntingum, spekúlasjónum, óljósum flokkspólitískum vilyrðum, veðsetningum og stórfelldum gjaldþrotum, eins og lesa mátti í DVF í fyrradag eða var það kannski daginn þar áður. Þessi uppbyggingaráform við höfnina hafa ekki gengið eftir nema hvaða harpan hefur risið tónleikagestum, öldnum sem ungum til mikillar ánægju. Helgina var haldið mögnuð alþjóðleg raftónlistarhátíð þar Sónar. En lærdómurinn af þessu síðustu árin er meðal annars á að við lifum ekki af loftinu einu saman eða fjármálavafningum. Við þurfum raunverulegar framleiðslugreinar,
meira að segja hommar og lesbíur þurfa að borða raunverulegan mat, svo ég vitni hér eins og borgarfulltrúinn Gísli Marteinn í fræga bók Richard Florida, sem er merkileg, en á sumu leyti sá boðskapur þar sem fylgir hugmyndinu Creative City örlítið loftkennd. Boðskapurinn sá sem sagt, við þurfum raunverulega framleiðslugreinar og það útilokar ekki hitt, til að mynda menningu og annað slíkt. Gamla höfnin í Reykjavík hefur tekið miklum breytingum undanfarin ár og áratugi eins og allir borgarbúar vita. Höfnin var upphaflega gerð á árunum 1912 til 1917, þá voru garðarnir tveir lagðir, Ingólfsgarður og Norðurgarður, sem mynda minni hafnarinnar með fallegu gulu vitunum á sitt hvorum enda. Harpa stendur á landfyllingu við Ingólfsgarð, en gegnt henni, hinum megin við hafnarmynnið, eru hús HB Granda á landfyllingu við Norðurgarð. Fyrirtækið nú að byggja kælugeymslu á landfyllingunni. Þar verður geymslurými fyrir alltaf 6.000 tonnum af fiski sem hægt verður að flytja beint þaðan með svokölluðum brettaskipum til áfangastaða erlendis, í stað þess að keyra fiskinn í gámum í gegnum miðbæinn inn í Sundahöfn. Það mun létta mjög á þungaumferð á Mýrargötu og Geirsgötu og þetta hús verður nokkuð áberandi þegar maður á ferðinni Miðbakka og Geirsgötu og þau hverfi. En HB Grandi hefur í samráði við Faxaflóahafnir og Samband íslenskra myndlistarmanna efnt til samkeppni meðal myndlistarmanna myndlistarverk sem eiga að prýða austurgafl geymslunnar. Lögð verður áhersla á svæðið á landfyllingunni austur að kælugeymslunni að það verði aðlaðandi almenningsrými. Það magnað og ég mæli mjög með því að labba sér út á Norðurgarðinn eða út að Norðurgörðunum. Það magnað að standa þar sem að kæligeymslan að rísa og horfa á marglita glerbrynju hörpu rísa upp úr sjónum. Segja má að þarna við gamla hafnarmynnið standi tvær meginstoðir íslensks samfélags, gegnt hvor annarri, menningin og sjávarútvegurinn. Gamla höfnin var alhliða fiski- og flutningahöfn allt til ársins 1968, þá færðust vöruflutningar inn í Sundahöfn. Undanfarin ár hefur öll fiskvinnsla verið flutt frá austurhluta hafnarinnar yfir í vesturhlutan, yfir í vesturhöfnina. Það vill nefnilega gleymast að á vesturbakka gömlu hafnarinnar eða í vesturhöfninni einhver stærsta fiskiskipahöfn landsins. Á síðasta ári var 108.000 tonnum af sjávarafla landað í Reykjavík. Ætla má að 70 til 75.000 tonnum hafi verið landað í gömlu höfninni en 40.000 tonnum í Sundahöfn. Helstu útvegsfyrirtæki landsins að landa afla sínum í gömlu höfninni, HB Grandi, Brim, Ögurvík og ekki má gleyma minni fyrirtækjum eins og Fiskkaup, Toppfiski, Aðalbjörgu og Sindrafiski. Toppfiskur, svo dæmi sé tekið, opnaði fyrir 3 árum fullkomna saltfiskverkun á Grandanum. Sum þessara fyrirtæki eru fjölskyldufyrirtæki þar sem mikilvæg reynslu og þekking hafa safnað saman í gegnum ættliðina. Takmarkaðar aflaheimildir, hátt verð og miklar kröfur á neytendamarkaði hafa orðið til þess að íslensku sjávarútvegsfyrirtækin leita nú allra leiða til að nýta hvert kíló sem best og hámarka verðmæti þess. Það hefur leitt til þess að íslensk sjávarútvegsfyrirtæki eru í fremstu röð í heiminum þegar kemur að verðmætasköpun og full nýtingu aflans. Lykill að þessari farsælu þróun frjótt samstarf við íslensk hátæknifyrirtæki við þróun á vélum, hugbúnaði, tækjum og veiðarfærum. Af tæplega 170 fyrirtækjum sem að starfrækt á Grandunum og í Örfirisey tengja 60 sjávarútvegi beint og óbeint. Í september á síðasta ári opnuðu íslenski sjávarklasinn og Faxaflóahafnir hús sjávarklasans í Bakkaskemmu við Grandagarð 16. Tilgangurinn að efla samvinnu, tækni og þjónustufyrirtækja sem að tengjast sjávarútvegi. Þar eru nú þegar 11 fyrirtæki, nefna má 3X Stál, Þóræs, Marel og Arctic Fish og Polar Tollera. Stefnt að tvöföldun á þessu rými í Bakkaskemmunni þannig að í húsinu verður ösklega 20 fyrirtæki. Að loknum framkvæmdum verður hús sjávarklasans mjög öflug
tækni- og þjónustumiðstöð í sjávarútvegi, líklega sú stærsta sinna tegundar í gjörvöllu Norður-Atlantshafi. Mikilvægt er að halda því til haga að með opnun sjávarklasans í Bakkaskemmu er þeirri skýrustefnu Faxaflóahafna SF fylgt eftir að efla Vesturhöfnina sem kjarna fyrir fiskvinnslu og þjónustu, fyrir sjávarútveginn, innlendan og erlendan, og það dettur engum í hug lengur að reka sjávarútveginn úr Vesturhöfninni og hafa þar eingöngu íbúðabyggð. Íbúðabyggðin verður annars staðar. Ég átti þess kost að koma inn í fiskvinnslusalinn á HB Granda út í Norðurgarðinn í síðustu viku, og þegar maður kemur þar inn þá er það eins og komin í sótthreinsaðan skurðsal. Gestir setja upp bláa plastpoka yfir skóna, net yfir hárið og sérstaka skegggrísju ef þeim vex skegg. Þeir þvo hendur sínar fyrst úr sápuvatni og úða svo á þar sótthreinsandi vökva, og starfsfólkið er einmitt eins og skurðlæknar sem hafa tekið fullkomnustu tækni í þjónustu sína, í einum salnum með röntgen- og leyserskurðarvél sem fjarlægir beinagarða úr karfaflökum á augabragði og hár nákvæmt og afgreiðir alltaf 1200 kíló á klukkustund. Ekki eitt einasta milligramm fer til spillis. Þessi vél er íslensk hugvitssmíð, hún er algjörlega einstök í heiminum, framleidd af litlu íslensku hátæknifyrirtæki sem heitir Valka. En það fyrirtæki hlaut vaxtarsprotann 2012, það er viðurkenning sem er veitt á vegum Samtaka iðnaðarins, Rannsóknamiðstöðvar Íslands og Háskólans í Reykjavík. Þetta fyrirtæki var stofnað 2003 af Helga Hjálmarsinni verkfræðingi sem er jafnframt framkvæmdastjóri fyrirtækisins. Þar starfa nú 15 manns. En þetta fyrirtæki Valka sérhæfir sig í hönnun og tækjum og hugbúnaði fyrir fiskvinnslur. Það býður upp á lausnir og búnað allt frá stökum vogum og innmötunarvélum yfir í heildarkerfi með svokölluðum flokkurum, flæðilínum og nýsköpunar og pökkunarkerfi. Valka byggir þróunarstarf sitt í nánu samstarfi við fyrirtæki í sjávarútvegi. Það er lykilatriði og stuðningur sem fyrirtækið hefur fengið í gegnum alls kyns nýsköpunarsjóði. En aftur í stóra frystihúsið út á Granda, það er sérhæft í karfa- og ufsavinnslu. Fyrirtækið mun vera stærsta karfaframleiðslu fyrirtæki í heiminum. Á síðasta ári fóru þar í gegn 16.000 tonn af fiski. Helstu markaðir eru í Frakkland og Belgíu, hausar og bein eru þurrkuð og flutt til Nígeríu. 5 frystiskip fyrirtækisins lönduðu tæplega 22.000 tonnum af sjávarafla við Norðurgarð. Sá afli var seldur til Evrópu, Englands og Japan, en sala afurða frá frystihúsinu í Norðurgarði og sala á sjófrystum afurðum nam samtals 15,3 milljörðum íslenskra króna. Ef allt þetta er reiknað, og ég reikna það hér á svipstundu, ef allt þetta magn er reiknað í 200 gramma matarskammta, og það er svona meðal skammtur á mann, þá eru þar 143 milljónir matarskammta sem eru framleiddir þessu eina fyrirtæki út á Granda, reyndar því stærst á Íslandi, og það eru auðvitað allt bráðhollir matarskammtar fyrir alla. En í nýlegri greiningu sjávarklasans rýna hagfræðingarnir Þór Sigfússon og Haukur Már Gestsson í þá þætti sem að geta skapað mest verðmæti í íslenska sjávarklasanum næsta áratug. Niðurstaðan er sú að íslensk fyrirtæki í sjávarútvegi tengdum greinum geta aukið veltu sína allt að 250 milljarða næstu 10 árin, en til að það geti gerst þurfa fjárfestingar í nýsköpun að aukast verulega. Í skýrslunni er nefndur sem möguleiki að bjóða sjávarútvegsfyrirtækjum að borga lægra veiðigjald ef þau fjárfesta meira í nýsköpun og tækni. Í skýrslunni kemur einnig fram að helstu sóknarfærin séu hátæknigeiranum sem þjónustar sjávarútveginn og í ennþá betri fullnýtingu sjávaraflans, svo sem verðmætasköpun úr fiskslóð og þróun á fiskmjölvinnslu. Hugsanlega má vinna fæðubótarefni til manneldis úr fiskmjöli, það myndi margfalda verðmæti þess. Ljóst er að fyrirtækin í vesturhluta gömlu hafnarinnar í Reykjavík munu leika lykilhlutverk í þessari þróun. Segja má að alltaf magnaða hugvit, þekking og verðmætasköpun sem á bækistöðvar sínar í Vesturhöfninni
hafi fallið svolítið í skuggann undanfarin ár af flottu Glerbrynjunni og Hörpu og Austurbakkanum. Það er hreinasta óþarfi. Reykvíkingar hafa ríka ástæðu til þess að vera mjög stoltir af stærstu sjávarútvegshöfn landsins. Það er ekkert karla þjóðernisskropp að kalla gömlu höfnina í Reykjavík einstaka höfn. Hún er einstök og á bara eftir að verða flottari og flottari. En eins og ég minntist á fyrr í þessu erindi, þá standa þarna við gamla hafnarminnið tvær meginstoðir íslensks samfélags gegnt hvor annarri, menningin og við Ingólfsgarð og hátæknivæddur sjávarútvegurinn á Vesturhöfninni við Norðurgarð. Þriðja stöðin er líka í gömlu höfninni í Reykjavík, þótt ótrúlegt megi virðast. Þar eru í Suðurbugt 20 ferðaþjónustufyrirtæki, þar á meðtalið Marina Hótel sem sló í gegn á síðasta ári. Þetta eru fyrirtæki í sjóstöng, hvala- og fuglaskoðun, veitinga- og gjafavörum. Á Grandanum eru 5 veitingahús, sjóminjasöfn og 9 verbúðir í verbúðunum og auk þess mætti nefna Atlantic ferðaskrifstofuna. Og það þarf ekki, talandi ferðaþjónustu, að það þarf ekki að ræða það að veruleg ferðaþjónusta tengist og mun í enn ríkari mæli tengjast Hörpu og Austurbakka, en það eru engar opinberar tölur nákvæmar til allan þann fjölda sem er fyrir hvalskoðun í gömlu höfninni í Reykjavík, en það er giskað á að það hafi á síðasta ári farið allt að 100.000 manns, og ef við gefum okkur að miðinn kosti 8.000 per mann, og ég hef upplýsingar það meðaltal þegar það kemur að afslætti fyrir börn, þá eru það 6.000 krónur, þá eru það 6.000 sinnum 100.000 og það eru sem sagt 600 milljónir brúttó, sem kemur bara á þessum pínulitla stað við Ægisgarð. Samtals, og það var talað skemmtiferðaskip hér áðan, og það gleymist stundum að skemmtiferðaskipin eru enn að leggja við gömlu höfninni í Reykjavík. Á síðasta ári komu 15 skemmtiferðaskip og lögðu að miðbakka og með þeim 5.000 farþegar. Og þjónusta við erlend skip í gömlu höfninni, hún er þó nokkuð mikil, mest vor og sumar. Þar má fyrst nefna 65 komur rannsóknarskipa og varðskipa danska hersins sem að kaupa þjónustu af ýmsu tagi. Þannig var þetta árið 2012, þá komu rúmlega 100 tankskip sem losuðu eldsneyti á Eyjagarði á síðasta ári. Og á milli 25 og 30 erlendar seglskútur koma árlega til Reykjavíkurhafnar og hafa þá oft 7 til 10 daga viðdvöl og kaupa hér þá vistir og aðföng. Ágæta borgarstjórn, það þarf ekki einu sinni að ræða öll margfeldisáhrifin af þessu. Höfnin er og verður heitasti staðurinn í borginni svo það sé endurtekið, og ef við skoðum hérna það sem stendur hér í atvinnukaflanum í aðalskipulagsvinnunni, að þá eru hér ágætt kort sem að sýna meðal annars Vesturhöfnina og Grandann. Þessu er skipt niður í 3 svæði, þar annars vegar Örfirisey, það sem er hjá Fiskislóð, og það stóra svæði, það er gert ráð fyrir hafnsækinni starfsemi og blandaðri atvinnustarfsemi. Vesturhöfnin, þar sem hin eiginlegu fiskfyrirtæki eru, það er gert ráð fyrir hreinni hafnarstarfsemi. Og svo er það þriðja þarna út á Grandanum, að það eru það sem á olíu, það er sem sagt Örfirisey olíuhöfnin. Og svo er það í rauninni miðborgarsvæði sem er að rísa við höfnina, eða miðborgarhafnarsvæði, þannig að ég sé ekki annað en að í þessu aðalskipulagi sem er verið að vinna að þar séu allir megin drættirnir skýrir og þar séu lagðar línur sem eru grundvöllur fyrir því að gamla höfnin meðal annars, og að ég tala fyrst og fremst hana hérna, gamla höfnin í Reykjavík geti haldið áfram að vera þetta ótrúlega sambýli, menningarstarfsemi, ferðaþjónustu og einhverjar hátæknivæddustu og flottustu sjávarútvegsvinnslu í veröldinni. Þá hefur borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarstjóri. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn. Við ræðum nú
aðalskipulagið og skapandi borg. Við erum náttúrulega ákaflega merkileg þjóð fyrir margra hluta sakir, og þegar að kemur að sköpun og skapandi hugsun og skapandi aðgerðum, að þá höfum við nokkra sérstöðu. Við höfum, það er bara í hlutarins eðli, ef maður ætlar að búa hér á þessu landi og hafa það þokkalegt og vera svona þokkalega hamingjusamur, að það þarf maður að hafa til að bera skapandi hugsun og mikla jákvæðni og helst góða blöndu af þessu tvennu og síðan mikla þrautseigju og aðlögunarhæfni, og á því hefur afkoma hér á þessu landi mjög mikið byggst. Og ég las það einhvers staðar að varðandi forfeður okkar, það er að segja fyrsta landnámsfólkið sem kom hér, eins og við vitum náttúrulega öll, þá kom það meira og minna frá Skandinavíu og aðallega Noregi, en eitthvað frá Svíþjóð og Danmörku með viðkomu á Írlandi og Skotlandi og eyjunum þar upp af. Og þetta fólk var alltaf heiðið og var nú lagði svolítið af stað hingað af því að það vildi fá að halda í sína heiðni. En átrúnaður þeirra var mestur á Frey og Freyju, frjósemisguðina, Frey og Freyju, og við sjáum þess ennþá merki í skandinavískri menningu mikla freysdýrkun. Það er eins og maístöngin til dæmis, sem er frjósemistákn. En landnámsmennirnir okkar, forfeður okkar, komust fljótlega að því að Freyr og Freyja höfðu rosa lítið mössól hérna. Það var eiginlega sama hvað var verið að reyna að rækta, það bara óx frekar illa, og þá tóks upp svona sérstakur viðsnúningur á heiðninni hér sem snerist þá meira til Þórsdýrkunar og Óðins sem höfðu miklu meira vald hér. Það er að segja Guð veðurfarsins og alfaðir skáldamáls og sköpunar. Og það hefur komið okkur, það hefur bara, þessir eiginleikar, þeir eru okkur í blóðbornir, og þeir hafa gert okkur sem þjóð kleift að lifa af hér við hinar ýmsustu aðstæður og aðlaga okkur tíðum breytingum. Og til dæmis skildi maður halda, ef maður hefði bara verið á Íslandi og aldrei farið út fyrir landsteinana, að hér var í gegnum dægurlög og barnalög, að þá skildi maður ætla að hvergi væri í heiminum eins mikil veðursæld eins og hér, sem er síðan alls ekki raunin þegar maður ferðast til ókunnura stranda eins og
til Kanaríeyja eða eitthvað svoleiðis. En í huga okkar þá er hvergi í heiminum yndislegra veður en hér. Og nú stöndum við sem borgarfulltrúar, sem stjórnendur í borg og sem þjóð, einu sinni sem oftar frammi fyrir miklum vanda, og aðlögunarhæfni okkar, og það er alls ekki, og mér finnst það alls ekki slæmt. Það var nú eitthvað vikið hér að borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson ræddi hér áðan um það að við ætluðum okkur að verða fjármálaveldi, en mér finnst það vera svo mikill hluti af því sem við erum sem fólk og sem þjóð, að við getum aðlögunarhæfni okkar gerir það verkum að við erum oft mjög tækifærissinnuð. Við viljum grípa tækifærin þegar þau gefast, og við reyndum að nýta okkur ákveðin tækifæri sem höfðu skapast, og sóknarfæri, svona fjármálaleg sóknarfæri, og síðan fór það eins og það fór. Það gekk ekki alveg, og nú erum við að takast á við á svo margan hátt við afleiðingar þessa. Við erum að taka afleiðingar fjármálahrunsins og þá sérstaklega náttúrulega stöðu gjaldmiðilsins okkar, krónunar, og ýmsar skoðanir upp það, og mun það líklega verða eitt mesta hitamálið í komandi kosningum, og hlutir eins og til dæmis gjaldeyrishöft, en sem hafa náttúrulega óneitanlega gríðarlega mikil áhrif á möguleika okkar til þess að hreyfa okkur. En lykillinn að farsælli og blómlegri borg og farsælu og blómlegu landi liggur í skapandi hugsun, og líklega aldrei eins mikið eins og nákvæmlega núna, að við séum opin fyrir skapandi hugsun, og að við séum tilbúin til að skapa aðstæður fyrir skapandi hugsun og skapandi afurðir sem við vitum samt kannski ekki endilega nákvæmlega hverjar verða. Og það krefst ákveðinna hluta, það krefst sjálfstrausts, og það krefst mikillar jákvæðni, og það krefst líka hugrekkis. Leikarinn og spekingurinn John Cleese, hann flutti fyrir mörgum árum mjög athyglisverðan fyrirlestur eða erindi sköpun sem er aðgengilegt á internetinu, og er með vinsælli upptökum með John Cleese, þeim merkilega manni, þar sem hann ræðir sköpun, og ég vil nú bara nota þetta tækifæri og hvetja alla til þess að kynna sér þetta erindi, þannig að það er mjög gáfulegt og gagnlegt. Hann deilir svona skapandi ferli niður í 5 hluta. Fyrsti hlutin er rými. Það er að segja að við verðum að skapa rými þar sem að skapandi hugsun á að fara fram, vegna þess að hún getur ekki farið fram allstaðar. Maður þarf að skapa sér aðstæður sem að virkja manns skapandi hugsun, og það getur verið mjög einstaklingsbundið hverjar þar aðstæður eru.
Sumum finnst gott að sitja á fjölmennu kaffihúsi þar sem mikill kliður, aðrir vilja vera einir inni hjá sér og svo eru einhverjir sem vilja fara bara einhvert lengst upp í sveit til þess að finna sér sinn frið. Og síðan er annar hluti tími. Það er að segja að maður gefi sér einhvern tíma til þess að fókusera á skapandi hugsun. Og þriðji hlutin er tími og það er að segja tími innan tímans, að maður gefi sér tíma innan tímans, að maður fullnýti tíman, maður stökkvi ekki strax á bara fyrstu hugmyndina, heldur leggja hana til hliðar og haldi áfram og bara gefi sér tíma. Og fjórða stigið er sjálfstraust. Það er að hafa sjálfstraust, og þó maður geti ekki alltaf útskýrt nákvæmlega mikilvægi og verðmæti þess sem maður er að gera, að þá að hafa sjálfstraust til þess að trúa á það að það komi eitthvað út úr því. Og fimmta stigið og síðasta stigið og einna mikilvægasta stigið er húmor. Það er að segja að taka sig ekki of alvarlega vegna þess að leið maður fyrir að taka sig of alvarlega þá oft hættir maður að vera skapandi í hugsun. Og þetta er nokkuð sem að við Reykvíkingar, eða þessi borg hefur upp á að bjóða. Hún hefur upp á að bjóða mjög fjölbreyttar aðstæður til sköpunar. Og við getum bætt þessar aðstæður, við getum sérhæft þær og við getum skapað rými fyrir ólíka hópa fyrir skapandi vinnu. Og skiptir þá ekki máli hvort að fólk er skapandi í því að finna einhvert nýtt sælgæti úr slori eða í hönnun eða í listum eða í tækniframförum. Og varðandi það að hafa svona sérhæfð svæði, þá líst mér mjög vel á það, og mér finnst það bara eðlilegt. Mér finnst það vera common sense og ég held að sjómönnum eða fólki sem vinnur við sjómennsku eða tengt sjómennsku, því líði vel með öðru fólki sem er líka að pæla í sjómennsku og eins fólki sem er í einhverju akademískum pælingum, að því líði vel með öðru fólki sem er í akademískum pælingum, og það geti haft ekki bara gaman heldur líka töluvert gagn hvert af öðru, og alveg eins með fólk sem er í fjármálapælingum, sem finnst gaman að pæla í peningum og eðli og heimspeki peninga og hagfræði og öðru slíku og fjárfestingum. Og mér finnst þetta mjög gott dæmi skapandi aðstæður er ákvörðun sem að borgarráð tók á dögunum að skrifa undir viljayfirlýsingu þess efnis að koma á fót svokölluðu FabLabi í Reykjavík. Og það er til dæmis mjög gott dæmi aðkomu borgaryfirvalda til þess að skapa aðstæður fyrir fólk til þess að vera skapandi. Við eigum gríðarlega mörg sóknarfæri og til dæmis í ferðamennsku. Ferðaþjónusta eða ferðamennska fer mjög vaxandi og við höfum ekki verið
við höfum ekki náð alveg fyllilega góðum árangri í því að ná peningum af ferðamönnum. Við gætum náð meiri peningum. Við gætum með ákveðnum leiðum fengið efnameiri ferðamenn til að koma hingað og fá þá til þess að eyða meiri pening. Og er það allt hið besta mál og ætti að geta gagnast öllum. En við eigum mikil sóknarfæri í ferðamennskunni og ég vil sérstaklega nefna hér til dæmis gay-túrisma, samkynhneigða ferðamenn sem hafa verið að koma til Íslands í auknum mæli og upplifa hér gæði sem þeir upplifa ekki alls staðar annars staðar, sem eru mannréttindi og fólk að verða fyrir fordómum og jafnvel aðkasti sem það er laust við hér. Og þarna eru mikil sóknarfæri og núna er bara rétt rúm vika í það að Glísa tilkynni hvaða borg mun verða valin til þess að hýsa eða sjá World Out Games 2017 og eins og þið vitið þá eru 2 borgir það stendur valið á milli 2 borga, Miami eða Reykjavíkur og bara það að þetta verði haldið, að þessir miklu íþróttaleikar verði haldnir hér í Reykjavík er náttúrulega alveg bara gríðarlega stórt mál og þetta yrðu þá þar með stærstu íþróttaleikar sem haldnir hafa verið á Íslandi. Þetta stærri íþróttaviðburður heldur en HM var og þannig að það eru við viljum fá út af stöðu gjaldmiðilsins okkar og svona fjárhagsstöðu borgarinnar og landsins að þá viljum við fá gjaldeyri og við viljum fá útlenska peninga inn í landið og okkur held ég eiginlega slétt sama hvaða peningar það eru, bara þeir eru útlenskir og þannig að gera það að verkum ef við getum átt þátt í því að skapa hér vettvang fyrir fyrirtæki til þess að vaxa og dafna og sjá hag sinn í blómlegri starfsemi hér í Reykjavík, að þá er það náttúrulega algjörlega frábært mál og mér finnst að við eigum bara að vera mjög vongóð og bjartsýn og kjörguð í þeirri hugsun og síðan varðandi að láta sér detta eitthvað í hug að því við erum að tala skapandi borg þá langar mig til dæmis bara til að minnast á vini okkar í Denver sem að komu nú hér að heimsækja okkur í fyrra og það er beint flug á milli Reykjavíkur og Denver og þeir tóku upp á því í fyrra að lögleiða hass og á einhverjum svona læknisfræðilegum forsendum ef þú ert með einhverja slæmsku þá ég veit ekki alveg hvernig þetta virkar en sem sagt og það gerðist bara á nokkrum mánuðum að það voru komnir fleiri svona hass-sölustaðir heldur en eru Starbucks og þó er mjög mikið af Starbucks í Bandaríkjunum fyrir alla sem að hafa ferðast þar eitthvað þeir vita það en það eru komnir fleiri og ég sá umfjöllun þetta í 60 Minutes og mjög athyglisvert og ég er ekki að segja það að við ættum að gera það sama og það sem hefur gerst fyrir borgina með þessu þetta hefur skapað gríðarlega mikil atvinnutækifæri sem voru ekki til staðar áður fyrir ótrúlegasta fólk
garðyrkjumenn, píparar, smiðir og læknar og bara allt þversnið af samfélaginu farið að hafa mjög mikla vinnu af þessu og mér skildist það á 60 Minutes að þetta væri þvílík lyftistöng fyrir borgina að bandarísk stjórnvöld eru hikandi við að þeir þora ekki að skipta sér eitthvað af þessu vegna þess að allir svo gríðarlega ánægðir með þetta. Og þarna hefur bara verið tekin einhver hugrökk ákvörðun og bara látið slag standa og hvort sem að það er rétt eða rangt, það má með að síðan að deila það. En ég tek þetta bara sem dæmi og ég er bara gríðarlega ánægður með það að orðið skapandi komi fyrir í skipulagningu borgar vegna sem ég finnst að vera kjarninn í því sem að er borg og sem er samfélag og sem er samskipti og eitt í þessum hluta vil ég sérstaklega taka út úr og ljúka sérstöku lofi á og það er það að ekki skuli vera heimilt að reka spilasali við miðborgargötur í kjarna miðborgar og ég verð að segja að mér finnst starfsemi þessara spilasala hér í miðborginni einhvert mesta líti á borgarlífinu, á miðborgarlífinu okkar. Þannig ég fagna því að sjá á bak því. Annars þakka ég bara fyrir einstaklega ánægjulega vinnu og bara þakka hérna líka gott samstarf og svona þverpólitíska samvinnu. Mér finnst þetta bara frábært, mér finnst við vera að gera frábæra hluti. Takk fyrir. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu og þá er næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Ég sakna þess í umræðinu hér að aðalskipulaginu, skapandi borg, eins og þessi kafli heitir sem að hér er umrætt, að þar koma fram engar upplýsingar fjölda starfa, þar að segja þau skilgreind eftir hverfum og fjölda. Og mér fannst annars athyglisvert í þessu aðalskipulagi og það er að það er ekki gert ráð fyrir nema 10% aukningu iðnaðarhúsnæðis. En með slíkum áformum hlýtur maður að spyrja sig að því hvort að verið sé að ýta þessari starfsemi út úr borginni. Ég man ekki betur en að þessi meirihluti hafi boðað alls konar borg og alls konar starfsemi í borginni og fjölbreytta atvinnustarfsemi en með áformum að gera ekki ráð fyrir meira iðnaðarhúsnæði en þessu að þá má gera ráð fyrir því að iðnaðarstörfum fækki í borginni. Nú, það koma fram hér háleit markmið fjölgun starfa sem að mér finnst skjóta svolítið skökku við þegar gert er ráð fyrir því að flugvöllurinn fari úr Vatnsmýrinni. En þar starfa 1200 manns og það fara það bil 750.000 manns í gegnum þennan völl á ári. Og í kringum flugvallarstarfsemina eru fjöldi afleiddra starfa, bæði hvað varðar verslun, leigubíla og annars konar þjónustu sem að hlýst af þessari starfsemi. Þannig að ég get ekki, eins og hann borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson nefndi hér áðan, að menn lifi ekki á loftinu og það er alveg rétt hjá honum. En hér finnst mér nú vera gert ráð fyrir því að fækka störfum með því að gera ekki ráð fyrir flugvallarstarfsemi hérna í borginni. Og Hjálmar nefndi að höfnin myndi hafa mikil margfeldis áhrif fyrir borgina. Það er alveg rétt, en það hefur bara flugvöllurinn líka. Og ég myndi gjarnan vilja að borgarstjórn ræddi sérstaklega málefni flugvallarins í Vatnsmýri og tæki það mál sérstaklega til umfjöllunar á fundi sínum. Borgarstjóri kom hér inn á ferðaþjónustuna
Mér fannst hann ekki hafa eins miklar áhyggjur af ferðaþjónustunni fyrr í vetur þegar hér var rætt aukna skattlagningu á þá starfsgrein. Og ég held ef við ætlum að efla ferðaþjónustuna hér í borginni að þá verðum við að varast það að setja á hana miklar álögur því að annars munum við bara skattleggja hana út af kortinu. Þá er borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið máli sínu og þá er næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er mér alveg sérstök ánægja að ræða atvinnuhlutann af aðalskipulagi Reykjavíkur, skapandi borg, og líður raunar öðrum þræði eins og við höfum rætt þetta töluvert oft hér áður og það helgast af því hversu nátengd þessi stefnumörkun er atvinnustefnunni sem við samþykktum á síðasta ári. Þar eru dregin fram sóknarsvið í atvinnulífi borgarinnar og áætlanir hvernig sóknartækifærin verða best nýtt. En einn helsti styrkurinn í atvinnustefnunni er að hún var unnin með hliðsjón af vinnunni við aðalskipulag og kallaðist á við þá stefnumörkun sem hér birtist, bæði þann vöxt sem nauðsynlegur er í atvinnulífi borgarinnar, en ekki síður hvar hann eigi að eiga sér stað eftir eðli starfseminnar og landgæða í borginu og staðsetningar núverandi fyrirtækja. Já, það þarf að fjölga störfum. Já, störf, ef horft er bæði til borgarinnar og landsins í heild, er að breytast. Þeim er að fjölga á sviði verslunar og þjónustu, þeim er að fækka tengt framleiðslugreinum. Og til þess að ná utan þessa þróun þannig bæði að hafa augun á fortíðinni en ekki síður að gera áætlanir til framtíðar. Það finnst mér hafa tekist mjög vel, auðvitað getum við ekki spáð allt, en við eigum að reyna að sjá þróunina fyrir og styðja við það sem okkur finnst gott í henni og undirstrika það sem að verður okkur helst til sjálfbærs vaxtar og gæfu. Ísland á ekki, getur ekki og má ekki reyna að keppa við helstu láglaunasvæði heims í framleiðslu og einföldum hlutum vegna þess að þá erum við ekki að gera annað en að við reynum dæma okkur sjálf til þess að reyna að lifa af lágum launum. Þá stöndum við ekki undir þeirri velferð og þeim lífsgæðum sem við erum orðin vön og þess vegna hlýtur atvinnustefnan og skipulag atvinnumála í aðalskipulagi að beinast að virðisaukanum sem fæst úr þekkingu, hönnun, hugsun eða öðrum virðisauka sem að vörur eða þjónusta fær þegar í þróuðum hagkerfum. Við erum að horfa til sjávarútvegs- og hafnarstarfsemi eins og borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson fór rækilega yfir. Við erum líka að horfa til menningar og skapandi greina. Við erum að horfa til þekkingar, greina, háskóla, vísinda og rannsókna. Við erum að horfa til verslunar, þjónustu og blandarar atvinnustarfsemi. Við erum að horfa til flutninga og vöruviðskipta. Við erum að horfa til fjármála, en svo erum við líka að horfa til iðnaðar. Það er alveg rétt sem fram komi á borgarfulltrúa Mörtu Guðjónsdóttur að ef við berum saman aðalskipulag Reykjavíkur sem við erum að leggja upp núna 2010 til 2030 og aðalskipulag Reykjavíkur 2060 að þá er einn stærsti munurinn að Reykjavík var að setja sér þá stefnu að verða iðnvædd bílaborg fyrir 50 árum. Núna erum við að setja stefnuna á að vera miklu fjölbreyttari borg, háskólaborg, áfram sjávarútvegs- og hafnaborg, þekkingaborg, skapandi borg, nýsköpunarborg, hönnunaborg, listaborg, menningaborg, verslunarborg, skólaborg, þjónustuborg með ákaflega trausta innviði
en líka iðnað, þar sem hann á heima. Og ég held að það megi fara rök fyrir því að þær greinar sem að Reykjavík vill leggja áherslu á munu hafa spennandi vaxtarmöguleika og spennandi vaxtarsvæðum samkvæmt þessu nýja aðalskipulagi og vil sérstaklega hrósa skilgreininguna á hverju svæðum sig. Ég ætla ekki að rekja það. Það hefur verið gert hér áður bæði í dag og í umræðum atvinnustefnuna. En miðborgarkaflinn, hann mjög mikilvægur og hefur tekið mikilvægum breytingum frá tímamótavinnunni sem lögð var í þróunaráætlun miðborgar sem var fylgigagn með síðasta aðalskipulagi. En kaflinn hafnarsvæðin það ekki síður. Það má eiginlega segja að fyrir ekki lengri tímanum 5 árum að þá hafi borgarstjórn og fyrri meirihluti borgarstjórnar verið komin í raun mjög langt í að ryðja hafnarstarfsemi af hafnarsvæðinu, svæði gömlu hafnarinnar, með mjög stórkallalegum hugmyndum íbúabyggð í Örfirisey og aðra starfsemi sem í raun hefði lokað gömlu höfninni fyrir fiskveiðum. Þáverandi formaður borgarráðs og stjórnarformaður Faxaflóahafna boðaði að á sjómannadaginn að kvóti Reykvíkinga mætti gjarnan fara út á land og hugsaði sér greinilega aðra framtíð hér í fjármálamiðstöðinni sem þá var mönnum mjög töm á tungu. Við raunar sem stundum kennd við lattu og lópatrefla gagnrýndum þetta hárlega, helstu talsmenn sjávarútvegs í borgarstjórn í Samfylkingunni, en þetta var engu að síður stefnan þar til að segja má að hugmyndasamkeppnin gömlu höfnina, þar sem að vinningstillaga Graham Massey gerir það sem nú fylgt í nýju skipulagi, að verja hafnarstarfseminni og ætla henni sinn stað, standa vörð slippinn eins lengi og hann vill vera, en opna fyrir spennandi uppbyggingu miðborgarbyggðar, þjónustu, verslunar og veitingastaða í bland við þetta, án þess að þetta skarist of, því að við kynntumst því í þessari umræðu að reynsla annarra hafnarsvæða sú að það að sumu leyti ranghugmynd að íbúabyggð og hefðbundin hafnarstarfsemi geti fléttast að öllu leyti saman. Þannig að ég held að það sé mikil raunsæi en leið framsýni í þessu og við fáum hvoru tveggja, öfluga hafnarstarfsemi, öflugan sjávarútveg sem að gæti vaxið á næstu árum í Reykjavík, en jafnframt góða tengingu miðborgar við höfnina og blandaða byggð og áhugaverð uppbyggingarsvæði sem í raun að þróast fyrir augunum á okkur þessar mundir. Það væri auðvitað spennandi og hægt að hafa langt mál einstaka uppbyggingarreiti, einstök áform sem í þessu birtast. Ég ætla að stilla mig það en vil þó nefna nokkur. Ég held að í Gufunesi eigum við meiri sóknarfæri en okkur tamt að hugsa og við segjum núna í nýju aðalskipulagi að það sé einkum gert ráð fyrir starfsemi á sviði endurvinnslu og meðhöndlunar úrgangs en hún sé víkjandi og stefnt sé að breyttri landnotkun í Gufunesi á seinni hluta skipulagstímabilsins með blandaðri byggð og skipulagðri starfsemi. Ég held að vera áhugavert, jafnvel þó við séum að tala seinni hluta skipulagstímabilsins, að efna til umræðu og í raun svona athuga hvaða hugmyndir koma fram hvað væri hægt að gera þarna til að nýta landkostina, heyra í hagsmunaaðilum sem búin að setja sig þarna niður og vita hvað í spilunum hjá þeim. Það þarf auðvitað ekki að nefna Elliðavoginn og þau tækifæri sem falin í honum.
En ég held við eigum líka töluverð tækifæri í atvinnusvæðunum út frá Reykjavík, stórum svæðum þar sem hægt væri að koma niður gagnaverum og grænum iðnaði, þar sem við eigum töluverð sóknarfæri. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir nefndi flugvöllinn og flugvallarsvæði sem atvinnusvæði. Það er mjög mikilvæg umræða því að þetta er eitt mikilvægasta atvinnusvæði landsins vegna háskólanna og Landspítalans. Sá, ef að kalla það gullni þríhyrningur, þar vinna 20.000 manns daglega við þekkingatengt nám og starf og það er gríðarlega mikilvægt að borgaryfirvöld styðji við þróun og vaxtarmöguleika þessara stofnana, reyna að laða þangað þekkingarfyrirtæki og starfsemi sem nýtur góðs af nálægðinni við háskólana og þróar allt landið þar í kring, meðal annars á þeirra forsendum, en líka á forsendum þéttingaráformanna í aðalskipulaginu gefur næstu kynslóðum færi á að búa á þessu svæði. Það er rétt að það er þó nokkur störf tengd flugvöllunum. Þetta var tekið út í flugvallarskýrslunni 2007 og þau eru nánar tiltekið 600 og í tengdum fyrirtækjum eins og Hótel Loftleiðum sem nú heitir Natura og svo framvegis er 400 störf. Það að flugvöllurinn færist til þýðir ekki að þessi störf tapist. Hreint ekki, þau munu fylgja staðsetningu flugvallarins. Á móti kæmi hins vegar mjög áhugavert svæði, magnað svæði þegar flugvöllurinn hopar í áfengum og það er mjög mikilvægt að við nýtum í raun hvern áfanga í því, leggjum metnað í skipulagið, hugsum langt fram í tímann og höldum vel utan hagsmuni Reykjavíkur, Íslands og framtíðarinnar hvað það varðar. Þannig að það er ekki nema brot af svokallari flugvallarumræðu sem snýst flugmál. Hún snýst líka flugmál, hún snýst líka hagsmuni landsbyggðarinnar, en hún snýst ekkert síður hagsmuni borgarinnar og atvinnumálin í borginni, þekkingarhagkerfið, háskólanna, þekkingarfyrirtækin, miðborginna, bakland miðborgarinnar og þá deiglu og þá miklu uppbyggingu sem er á döfinni á þessu svæði sem getur orðið borginni til gríðarlegs framdráttar á næstu árum og þess vegna tek ég undir að það er bara mjög mikilvægt að ræða næstu skref í uppbyggingunni en það er ekki einhver svona já eða nei skotgrafarumræða flugvöll eða ekki flugvöll. Það er ekkert síður umræða alla þá uppbyggingu sem þar getur orðið í kring og ég held að það hafi verið í raun ákveðin gæfa í flugvallarumræðinu að allir, flugmálayfirvöld, flugfélögin, háskólarnir og allir hafa leyft þeirri þróun að eiga sér stað, hafa hvatt til hennar, staðið saman að henni, þó að fólk hafi verið sammála að vera ósammála framtíða staðsetningu innanlandsflugvallar. Og þannig að hafa það áfram, þó að getur verið ægilega freistandi að rífast flugvöll. Þá hefur borgarfulltrúi Dagur B. Eggertsson lokið máli sínu og þá hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir óskað eftir því að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans. Forseti, góðir borgarfulltrúar, mig langar aðeins að bregðast við því sem að borgarfulltrúi Dagur B. Eggertsson nefndi hér varðandi flugvallarsvæðið. Það er alveg rétt hjá honum að flugvallarsvæðið er bakland miðborgarinnar, en hann er bakland miðborgarinnar með flugvallarstarfsemi á þessu svæði en ekki annars konar starfsemi. Þarna fer fjöldinn allur af farþegum í gegn á hverjum einasta degi og árlega fara þarna tugir þúsunda manna í gegnum þennan völl sem að nota þjónustuna hérna í miðborginni, sem versla í verslununum hérna í miðborginni, sem nota leigubílana sem starfa hérna í borginni, sem nota strætisvagnana og alla þá starfsemi sem að borgin hefur upp á að bjóða. Er það virkilega svo að borgarfulltrúi Dagur B. Eggertsson vill að þessi starfsemi og öll svo afleita starfsemi sem hlýst af flugvallarstarfseminni að hún fari eitthvað annað í önnur sveitarfélög?
Ég get alveg ímyndað mér að bæjarstjórar í öðrum sveitarfélögum bíði spenntir eftir að fá þessa starfsemi til sín vegna þess að hún gefur mikið af sér. Og við getum ekki haft Reykjavíkurborg sem svefnborg. Hér þarf að vera atvinna. Við getum ekki ýtt allri atvinnu hér út úr borginni. Og mér sýnist að fólki sem boðaði hér alls konar borg, að það vilji frekar einsleita borg. Hér á ýta iðnað út og hér á ýta flugvallarstarfsemi út. Og borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við það að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég held að þeir sem að lýsa skoðunum sínum á staðsetningu Reykjavíkurflugvallar séu ekki með eða á móti Reykjavíkurflugvalli. Þeir eru bara að ræða bestu staðsetninguna á honum. Það eru margir þeirra sannfæringar að hann sé ekki vel staðsettur á núverandi stað og það hefur verið nokkuð samdóma álit hér í borgarstjórninni og núverandi aðalskipulag og svæðisskipulag segir til að Vatnsmýravöllurinn leggist niður í áföngum og þeirri starfsemi þá sinnt á öðrum stað. Það er mjög mikilvægt fyrir borgina að flugsamgöngum sé vel sinnt. Það er til dæmis eitt af okkar stærstu tækifærum og það sem hefur hjálpað okkur hvað mest í kreppunni hvað Keflavíkurflugvöllur hefur blómstrað og millilandaflugið, túrisminn. Það er raun alveg stórkostlegt að fylgjast með því og bara tölurnar sem við fengum í morgun 20% af vöxt í ferðaþjónustu undirstrikar það. En þessir ferðamenn eru meira að minna hér í miðborginni að nota leigubíla og alla þá þjónustu sem að borgarfulltrúinn taldi upp, jafnvel þó lendi í Keflavík. Þannig að lendingarstaðurinn ræður ekki því hvar ferðamenninni dveljast eða hvar fólk á verslun og viðskipti, heldur hvar búið vel að verslun og viðskiptum og hvar spennandi að vera. Og verkefni okkar í aðalskipulaginu, með miðborgarskipulaginu, hafnarskipulaginu, með menningarstefnunni, atvinnustefnunni og þessu að búa til áhugaverð svæði, góð til verslunar, þjónustu, viðskipta, menningar, upplifunar og lífsnautna og það ætlum við að gera. Síðan ræðum okkar að niðurstöðum það hvar innanlandsfluginu best sinnt, en það ekki hægt að tala þannig að lendingarstaðurinn Vatnsmýri sé upphaf og endir þeirrar umræðu hvert fólki sækir eða hvar það á verslun eða viðskipti. Það lítur öðrum lögmálum og það er miklu fleiri hlutir sem þurfa að koma inn í þá umræðu heldur en mér fannst borgarfulltrúinn gera í sinni ræðu. Þá hefur borgarfulltrúi Dagur B. Eggertsson lokið við það að svara andsvari, þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Mig langar til þess að benda borgarfulltrúa Degi B. Eggertssyni á það að lendingarstaðurinn skiptir einmitt máli. Hann skiptir máli fyrir Íslendinga, fyrir fólki sem býr hér í landinu, fyrir fólki sem að koma frá Akureyri og Ísafirði og Egilsstöðum. En hann lætur í veðri vaka eins og að flugvallarstarfsemi hér skipti eingöngu máli fyrir erlenda túrista. Það bara ekki svo. Flugvöllurinn skiptir líka máli öryggisins vegna. Við mögum ekki gleyma því að hér lenda fjölmargar sjúkraflugvélar í hver einustu viku. Og hér frá Reykjavíkurflugvelli fara á hverju morgni starfsmenn frá Háskólanum og frá Landspítalanum, fyrrverandi vinnustað borgarfulltrúans Dags B. Eggertssonar, til þess að þjónusta landsbyggðina. Sú þjónusta myndi sennilega leggjast af ef að þessi starfsmenn þyrftu að fara til Keflavíkur og taka flugvél þaðan til Akureyrar, Ísafjarðar eða Egilsstaða. Þá borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við það að veita andsvar öðru sinni, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, hagsmunir landsbyggðarinnar skipta máli í þessu og samgöngur við landsbyggðina skipta máli, bæði á vegum og líka með flugvélum og það hluti af höfuðborgarhlutverki okkar að hafa þessa hagsmuni undir. Á endanum verðum við síðan að vega alla hagsmuni í málinu og reyna að komast að skynsamlegri niðurstöðu og ég treysti okkur bara mjög vel til þess. Við erum einfaldlega ábyrgt stjórnvald, við erum ábyrg borgaryfirvöld. Við höfum verið að vinna í mörg ár að því að kortleggja bestu lausnir í þessu, líka lausnir sem að landsbyggðin getur lifað við og jafnvel séð sóknarfæri í
og ég held að ég bara spara aðeins stórirðin í þessu, standast þá freistinga að mála þá sem að taka þátt í umræðunni sem landsbyggðarvini annars vegar og landsbyggðaróvini hins vegar. Ég held að hagsmunir geti vel farið saman ef að fólk aðeins lætur boxhanskana síga og hausinn vinna og hver veit nema að við finnum á þessu bara farsæla lausn. Þá hefur borgarfulltrúi Dagur B. Eggertsson lokið við það að svara andsvari og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Ég vil þakka fyrir góða umræðu aðalskipulagi hér í dag, bara með betri skipulagsumræðum sem ég man eftir. Það er sjálfsögðu mjög mikilvægt atriði til umfjöllunar í dag varðandi þá skapandi borg sem við búum í, atvinnumál og fleira. Ég held að það sé bara mjög mikilvægt að allir borgarfulltrúar gerir sér grein fyrir mikilvægi atvinnustarfseminnar og ég var bara sammála mörgu því sem kom fram í máli málshefjanda. Ætlaði kannski að hnykkja á nokkrum atriðum og sem var kannski gaman að fá sýn hans betur á. Nú aðeins með höfnina, mér fannst að lýsa því mjög vel og fleiri borgarfulltrúar reyndar þeim tækifærum sem eru í kringum höfnina og hvernig hún verður þróuð til framtíðar. Mér sýnist að menn hafi lagt töluvert á sig í skipulagsráði til þess að ræða þessi mál og koma til sameiginlegri niðurstöðu og ég get ekkert séð, svona í aðalatriðum þá held ég að sé ekkert mikill munur á milli flokkana, hvernig þeir sjái þessa þróun. Það er ekki lengur rætt um stórskipahöfn í Geldinganesi til dæmis sem var afar heitt deilumál fyrir kannski 8 eða 10 árum og það er ágætt að menn hafi náð bara vel saman um það. Nú ég hefði viljað sjá inn í þessum drögum, ég vona að úr því verið bætt að það verði endanlega afgreitt. Það er þessi skemmtiferðaskipabryggja á svonefndum D-reit nálægt tónlistarhúsinu Hörpunni. Bryggja sem var búið að hljóta svona óformlega vinnuheiti Skúlagarður eða Hallveiðarbakki og ég held að það væri æskilegt að sýna þann möguleika að minnsta kosti inni á skipulaginu. Þetta er gömul hugmynd og það er alveg rétt að hún kostar fé en hins vegar þá er skipulagi, það er ekki fjárhagsáætlun. Þannig að mér finnst að þetta gæti verið fínt að sýna þessi möguleika til framtíðar. Þeir sem hafa kynnt sér þessi málefni skemmtiferðaskipanna, þeir vita að það eru miklir vaxtar möguleikar þar. Ég bar það gæfu fyrir mörgum árum að hitta menn sem komu hingað til Reykjavíkur með það í huga að fjölga komu skemmtiferðaskipa hingað til lands og þeim fjölgaði í kjölfarið. En þessir menn þeir beindu þeim eindregnum tilmælum til borgarstjórnar að reyna að koma móttökunni á skemmtiferðaskipunum nær miðbænum. Það væri alltaf flöskuháls að taka á móti flestum skipunum í iðnaðarhöfn. Skipin að stækka og þeir beinlínis hétu því að ef það væri hægt að koma móttökunni nær miðbænum, þannig að þetta væri göngufæri, að þá myndi komum þessar skipa hingað til lands fjölga og bryggjan það vonandi mjög líklega standa undir sér. Fyrsta skrefi gæti kannski verið að skrifa raunhæfa viðskiptaáætlun fyrir slíkt mannvirki og sums staðar erlendis þá eru einkaaðilar látnir fjármagna slík mannvirki með hálfgerðri svona hvalfjarðarganga aðferð. Þeir fjármagna og fá ákveðna tekjur þeim skipum sem koma þar í ákveðin árafjölda en skila síðan mannvirkinu þá til viðkomandi borgar. Ég held að minnsta kosti sé ekkert að því að sýna þetta inn á teikningunni, þessa bryggju. Þetta hentar líka vel bara varðandi umræðuna Hörpuna sem vantar alltaf meira fé. Þegar það tekið á móti stórum skemmtiferðaskipum þá þarf að sjálfsögðu rými til að taka á móti þeim og aðstandendur Hörpu og fleiri reyndar hafa bent á að hið mikla gangapláss sem þar er í því stóra húsi gæti henta mjög vel til þess að vera móttökustöð fyrir gesti skemmtiferðaskipa. Þannig værum við komið með nýtingu á húsið á þeim tíma sem það var annars
væntanlega illa nýtt. En það verður gaman að fá sjónarhorn formanns skipulagsráðs á þetta og vona að þetta fari inn áður en þetta verður endanlega afgreitt. Nú, íbúðarsvæði við höfnina, þar held ég að við borgarfulltrúar séum sammála. Ég vil líka fagna því sem kom fram í máli Dags B. Eggertssonar að við viljum stuðla að slippstarfsemi. Þarna verði slippstarfsemi áfram svo lengi sem hægt er. Það er ekki svo langt síðan að menn líta það sem forgangsatriði að koma þessari starfsemi úr höfninni. En ég held að fleiri sjáu nú tækifærin og skemmtilegheitin við það að þessi starfsemi verði þarna einhverju leyti áfram. Nú, og borgarfulltrúi Dagur Eggertsson, hann kom aðeins inn á það að hér á síðasta kjörtímabili þá hefði vakað fyrir þáverandi meirihluta að koma svo mikill íbúðabyggð út í Örfirisey eða FRC að hafnarstarfsemi þar yrði rutt í burtu eða bólað í burtu og ég verð að segja að það var nú ekki minn skilningur á þeim tíma. Það er alveg rétt að það voru ýmsar hugmyndir í gangi íbúðabyggð í Örfirisey og sumar af þeim voru stórkarlalegar, ég tek alveg undir það með borgarfulltrúanum. En í mínum huga minnstakosti sem satt í hafnarstjórn á þeim tíma, þá var það alltaf ófrávíkjanlegt skilyrði að þarna yrði áfram blómstrandi atvinnuhöfn, fiskihöfn og hún hefði sjálfsögðu forganginn og það var rauninni bara lögfræðilegt viðfangsefni, hvernig við gætum tryggt hvort tveggja. Að þarna væri bæði vinnuhöfn en líka kannski einhver íbúðabyggð og það vildi svo vel til að þetta hefur verið gert víða erlendis og við vorum komin á það niðurstöðu að það er bara að lýsa kvöð á viðkomandi íbúðir ef þarna er eitthvað byggt og selt að þarna væri fiskihöfn, þarna væri atvinnuhöfn og íbúar yrðu bara að sætta sig við ákveðið ónæði af þeim sökum enda margir kostir fylgjandi því að búa nánast á þessu hafnarsvæði. Og þannig að ég tel að þetta geti farið saman. Við höfum fjölmörg dæmi út allan heim þar sem íbúðabyggð hefur verið sett inn á stór hafnarsvæði, þetta er dæmi út allan heim og ég held að það hafi bara hvarvetna heppnast vel og hví þá ekki hjá okkur og það er engin íbúðabyggð sýnd í FRC núna og ég held að það sé svo sem ekkert stórmál að svo sé. Ég held að þetta geti bara verið hugmynd sem er senda ekkert inn í framtíðina og ég líka sá fyrirværi sem ég sett á síðasta kjörtímabili þessar hugmyndir að þegar þessar hugmyndir komið fram þá hafði í mínum huga ekki verið sýnt nægilega vel fram á hvernig við myndum leysa samgönguvandamálin, umferðina og ég held að það hefði kannski verið ef að menn hefðu farið að láta þessar hugmyndir vera veruleika að koma fyrir mörg þúsund manna íbúðabyggð þarna þá hefðu við lent í ákveðnum vandamálum með umferðina og sem hefði sjálfsögðu verið mjög það hefði sjálfsögðu ekki verið til fyrirmyndar ef við hefðum ekki leyst þau mál fyrst. Og margt varðandi þróun miðborgarinnar sem kemur þarna fram í þessu plaggi finnst mér bara mjög af hinu góða. Ég velti fyrir mér þessu ákvæðum spilasalina að það sé ekki heimilt að reka spilasali við miðborgargötur eða í kjarna miðborgarinnar. Mér segir nú svo hugur að þessi spilasali verði reknir áfram og að það fólk sem helst sækið á það hætti ekki að skemmta sér þrátt fyrir boð og bönn frá borgarstjórn og ég velti því svona fyrir mig hvort að svona bannákvæði gæti orðið til þess að koma þessum spilasölum út í íbúðahverfinu eða nær íbúðahverfinu sem ég held að við viljum ekki frekar. Ég hef átt samtölum með þessa spilasali við yfirmenn lögreglunnar í Reykjavík og að minnsta kosti sumir þegar þeir hafa sagt við mig að það sé skást að hafa þá eða best að hafa þá rauninni það sem í miðbænum þar sem lögreglan getur vel fylgst með þessari starfsemi. Það verði jafnvel verra að koma þeim á staði þar sem þeir yrðu einhvern minna sýnilegri og væri þá nær íbúahverfinum. Nú, ég tek undir það með Mörtu Guðjónsdóttur borgarfulltrúa að ég velti þessu fyrir mér iðnaðarsvæðin. Ég held reyndar að það er alls konar tækifæri að koma iðnaði fyrir. Iðnaður er náttúrulega allt annað núna heldur en það var fyrir 20-30 árum og það er kannski hægt að koma iðnaði víða fyrir í alls konar hverfum að það séum sérstaklega skilgreind iðnaði hverfi að ræða. En ég velti því svona fyrir mér þegar ég fletti gegnum plaggið hvort að menn hefðu haft samt iðnaði nægilega vel í huga. Ég bara gerir ráð fyrir því að menn hafi verið í samráði við samtök iðnaðarins og hugsi fyrir þeim þörfum allan áður að gengi frá endanlegu plaggi. En mér flaug þetta svona, mér datt þetta í hug.
Við þurfum líka að velta fyrir okkur bara skattlagningu á atvinnuhúsnæði. Það náttúrulega getur verið, það er auðvitað ekki hluti að aðalskipulagi, en við verðum að hafa það í huga þegar að við viljum að Reykjavík verði náttúrulega bara áfram blómleg höfuðborg fyrir alla atvinnustarfsemi. Það er minnst til hlutur sem kemur alltaf oftar upp í umræðinni, að það er orðið mjög mikið bil á milli skatta sem leggjast á íbúðarhúsnæði og atvinnuhúsnæði og þeir sem eru með atvinnurekstur þeir kvarta mjög yfir þessu, til dæmis bara kaupmaðurinn þeir fáu kaupmenn sem eftir út í hverfinum, og ég held að það sé eitthvað sem kannski við getum tekið upp í öðru samhengi en þurfum að velta fyrir okkur þegar við göngum frá skipulagi öðru hvort að skattar á atvinnuhúsnæði og alls konar gjöld séu orðin á há í Reykjavík. Flugvallarmálið, það er náttúrulega bara sérmál og ég held að það sé bara mjög mikilvægt og eitt mikilvægasta verkefni á sviði borgarstjórnar að við náum fram góðri málamiðlun lyktir þess. Nú í mínum huga þá voru flestir borgarfulltrúar hafa þeir verið sammála það og þeir eins og bara hefur endurspeglast hér í dag, flestir taka undir það að flugvöllurinn sé mikilvægur og þegar við ræddum flugvallarmálið fyrir nokkrum árum og þegar að það var hér ákveðin kosning fyrir 10 árum sem sumir tóku þannig að flugvöllurinn ætti að fara, að það var það ætti á þeim forsendum að það kæmi annar flugvöllur hér á höfuðborgarsvæðinu og það er þá væntanlega hlutverk ríkisins að finna honum stað. Eins og við vitum það hefur ekkert verið gert í því máli, það er ekki verið að leggja neitt eða opna neitt annan flugvöll hér í næsta nágrenni Reykjavíkur. Ég hef skynjað stemningunni í borgarstjórn þannig að við viljum ekki sjá þessa starfsemi flytjast til Keflavíkur og það er ljóst í mínum huga þegar að fyrst að það er engin annar flugvöllur að taka við hlutverki þess á höfuðborgarsvæðinu þá verði hann að minnsta kosti ekki rekinn í burtu. Það er þarna mikilvæg starfsemi sem á þarna stað. Þetta eru fjölmörg störf. Ég verður að segja að í hvert sinn sem mér finnst vera margar tölur á Reykjum það hvað þetta eru mörg störf sem eru á flugvöllunum beint eða óbeint en að minnsta kosti ljóst að þarna mörg hundruð starfa að ræða og ég sé það ekki fyrir mér að borgarstjórn Reykjavíkur flæmi þessa samgöngumiðstöð burt nema að það sé önnur komin í staðinn. Og við vitum hvernig efnahagsástandið við vitum hvernig ríkisfjármálin eru. Mér skilst að lágmarkskostnaður við nýjan flugvöll sé í kringum 15 milljarðar króna og ég sé það svo mikið fyrir mér að ríkið hristi þá peninga fram úr erminni á næstu árum. En svo er þetta allt önnur skoðun bara hvort að ef það ljóst að við leggjum niður flugvöllinn núna þá fer hann til Keflavíkur. Og ég hef skynjað þannig að borgarfulltrúar í Reykjavík var ekki sáttir við þann flutning svo langt hvar í flokki sem standa. En þetta er mikilvæg umræða og ég bara tek undir það að hana þarf að ræða reglulega hér í borgarstjórn og þegar ég hef á tilfinninguna því ofta sem við ræðum hana þeir mun líklega að sé að við komumst að málamiðlun eða málefnalegri niðurstöðu í því máli. Þá hefur borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið máli sínu og þá hefur borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson óskað eftir því að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans. Forseti, ágæta borgarstjórn, mig langar rétt að tæpa á því sem að borgarfulltrúi Kjartan Magnússon sagði varðandi höfnina og þá fyrst og fremst hugmyndir að setja upp kaja eða hafnaraðstöðu á svokölluðum D-reit eða Skúlagötureit fyrir stór skemmtiferðaskip utan við Hörpu og það er búið að athuga þetta. Faxaflóahafnir hafa skoðað þetta í gegnum tíðina og komist meðal annars að því að það myndi kosta hafnirnar lágmark 2,5 milljarða. Þau skemmtiferðaskip sem að myndu leggjast þar að væru væntanlega af stærstu tegund og það er að segja allt að 18 til 20 hæðir og 300 metra löng. Þetta eru skip sem myndu vera álíka stór og turnarnir við Skúlagötu, þannig að þau taki alveg gríðarlegt pláss. Auk þess sem að það háttar þannig til að það er algjör kraf það að þegar farþegar fara úr landi að þá geti þeir á sem allra skemmstum tíma komist frá borði og burt. Ég hef sjálfur heilmikla reynslu af því sem gamall
leiðsögumaður að fara með farþega frá skemmtiferðaskipunum inn í Sundahöfn og þeir eru allir að fara að sjá eldfjallaeyjuna Ísland en ekki að fara að borða á einhverjum fiskveitingastað niður í bæ. Það er staðreynd. Það má líka nefna það að hafnarkanturinn inn við Skarfabakka, hann nýtist mjög vel því að hafnarkantur við Hörpuna, hann myndi eingöngu nýtast í 3 mánuði og það þyrfti að vera gríðarlega stórt malbikað svæði svo að þar var hægt að koma fyrir 20 rútum, 40 rútum jafnvel, leigubílum, jöklajeppum og svo framvegis og það yrði mjög auðnarlegt og ljótt svæði þegar það var ekki í notkun. Hafnarkanturinn við Skarfabakka er hins vegar fjölnota, hann nýtist allt árið, hann er notaður að skipafjörljónum yfir veturinn, vel nýttur og svo minni ég líka á það að í ræðuminni kom ég inn á það áðan að það leggjast núna 15 skemmtiferðaskip á hverju ári við gömlu höfnin í Reykjavík, 5.000 farþegar, þannig að það er alls ekki þannig að engin skemmtiferðaskip leggist í gömlu höfnin í Reykjavík þvert á móti, það er bara frekar blómlegt. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson lokið við það að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti góð, borgarfulltrúar, ég þakka Hjálmari Sveinssyni borgarfulltrúa fyrir hans innleggi í málið. Það er margt rétt sem kom fram í hans máli. Meðal annars það að við erum að fá 15 skip á ári í miðbakkanum með 5.000 farþega og það er alveg rétt. En það eru bara svona, ég held að sé minnsti þriðjungurinn eða minnsti fjórðungurinn sem er að leggja þar að, bara minnstu skemmtiferðaskipin með þessa 5.000 farþega. Ég held að farþega skemmtiferðaskipina, ég man ekki nákvæmlega, sennilega 70-80.000 manns. Við sjáum hvað samt 5.000 manns er lítill hluti af heildartölunni. Ég held að við viljum fá sem flesta af þessum ferðamönnum í miðbæinn. Það er alveg rétt sem Hjálmar segir að borgarfulltrúinn að hans kannski tilfinning sem leiðsögumaður sé sú að menn hafi komið til að sjá eldfjallaeyjuna Ísland, en það er kannski vegna þess að menn leggja að bryggju í iðnaðarhöfninni og eru náttúrulega ekki gönguferð við miðbæinn og þetta er einmitt það sem þessir forsvarsmenn stóru skipafélaganna voru að benda okkur borgarfulltrúum á, að þeir benda okkur á það, þeir sögðu vegna þess að þið látið okkur leggja hérna bara í iðnaðarhöfn þar sem stundum er þess að vond lykt og alls konar sem kannski ólýstileg starfsemi, þá bara koma þeir inn, smalullum borði í rútur, keyra út á land og svo aftur í skipin og svo heim. En þeir segja það er svo miklu meir í kringum þetta, ef við gætum lagt downtown eða í miðbænum, þá myndi stór hluti þeirra gesta sem vissulega fara út á land í rútum og skoða eldfjallaeyjuna Ísland, fari hérna gullna þýðning, en síðan myndum við kannski verja kvöldinu í að ganga í þennan fallega miðbæ ykkar og njóta þar góðra veitinga og fara í verslanirnar. Þetta held ég að vanti og þetta held ég að sýna á skipulagi, varðandi stór plön fyrir 20-40 rútur. Ég hef séð svona plön erlendis, eða séð aðstöðu fyrir skemmtiferðaskip erlendis, þar sem er ekki lagt áherslu á stór plön, heldur gatan er eingöngu notuð sem renna til þess að koma skipunum og aka sinni í burtu. Þannig ég held að það var hægt að koma sér fyrir öðruvísi þannig að hafa eitthvað risastórt plan, þó að kannski umboðsalarnir biðja það, þá væri hægt að koma sér öðruvísi fyrir og ég bið aftur það að menn að skoða þessa hugmynd áfram og gera, ég held að veri þjóðráð að gera ráð fyrir henni í aðalskipulagi þó að það fæli sjálfur sér ekki í sinni eina fjárveitingu. Þá hefur borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið við það að svara andsvari og þá er næstur mælandi að skrá borgarfulltrúi Páll Hjaltason. Háttvirtur forseti, góðir borgarfulltrúar. Ég ætla að ljúka þessar umræðu hér þennan annan kafla aðalskipulagsins, 3. umræðu aðalskipulag Reykjavíkur sem er í endurskoðun. Þakka kærlega fyrir góðar umræður, fínar umræður og hér hafa verið að dreipa á mikilvægum málefnum og eins og ég hef nú sagt áður þá var þessi vinna unnin í mjög breiðum hópi, 10 manna stýruhópi frá öllum flokkum, þannig að öll svona grunnstef skipulagsins ætti að vera mjög vel þekkt alls staðar. Það eru hérna
og ég fær nú seint full þakkað öllum þeim sem unnið þá vinnu, hún var frábær. Svona kannski eitt að, ég held, eins og ég hef sagt þér áður, kannski það skemmtilegasta sem ég hef gert hérna í þessu borgarmálum, það er að vinna aðalskipulag. Kemur við marga hluti og gríðarlega gaman að kafa onni í borgargerðina á svona faglegan hátt með þessu faglega fólki sem að vinnur á skipulagssviði Reykjavíkur. Ég ætlaði kannski aðeins að taka upp nokkra punktar sem hafa komið hérna upp og sem endurtekið. Í fyrsta lagi þá langar mig aðeins að ræða hún syndi að borgarfulltrúi Sóley Tómasdóttir er farin úr salnum því að hún gerði það nú að máli sínu að ræða klasa eða kjarna sem er vissulega eitt af því sem fjallað dálítið í sérstaklega í skapandi borg-kaflanum. Ég held að við verðum að fara varlega í að lesa of mikið inn í þessa stefnu. Það má eiginlega segja að mannlífið leitar í klasa. Fyrsta þorpið, fyrsta þéttbýlisvæðið sem kemur út úr landbúnaðarsvæðinu raunverulega klasi. Borgin einn klasi og einn kjarni á landinu og innan þess hefur mannlífið tilhneigingu til þess að leitast í vissa hópa, vissa klasa, vissa kjarna. Ég lít þannig á að þessi samantekt á skapandi borg í aðalskipulaginu sé fyrst og fremst að kortleggja það sem þegar orðið, kortleggja þá stöðu sem að efnahagslífið og mannlífið leitar í, sækja sér líkir saman, það eitt. Það líka, ég nú alls ekki að reyna að gera neitt, ég ekki að taka þessu umræðu óalvarlega en það náttúrulega sumstaðar sem að það ekki hægt og þetta veit ég að borgarfulltrúi Sóley Tómasdóttir gerir sér fullkomlega grein fyrir. Stundum þarf að hafa skiptingu og sum starfsemi á ekki heima með andra starfsemi og ég veit að hún ekki að tala það. Ég gerir mér grein fyrir hvað hún að segja og hún algjörlega að tala í takt við yfir markmið þessa skipulags. Við eigum að blanda íbúðarbyggð og starfsemi og atvinnubyggð eins mikið saman og hægt er. Og það klárlega yfirliggjandi markmið þessa aðalskipulags og meira að segja í þessum kafla skapandi borg einmitt það sérstaklega tekið fram. En svo það hitt að þetta gerist. Sumstaðar eins og talandi hvenær ég lít á að við þurfum að verja klasana, til dæmis gamla höfnin. Það reynsla frá því erlendis frá og borgarfulltrúi Kjartan Magnússon kom inn á þennan punkt líka og fleiri og borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Að það reynst erlendis frá fyrir því að hleypa íbúðabyggð inn í gamlar hafnir. Og þá segjum sem svo að við vorum búin að koma með nokkuð þúsund manna íbúðabyggð, mjög nálægt atvinnustarfsemi gamla hafnarinnar. Og þú getur alveg sagt þessu fólki þegar það byggir eða kaupir fyrstu íbúðuna sína að þarna verði bara, þú voru að sætta þig við að það landað þetta miðanætur og það verið að draga til gáma og svona. Svo kemur bara önnur kynslóð af fólki sem kaupir þessar íbúðir. Það var ekki með samning og allt í einu þetta nábýli orðið erfitt. Ég veit að þetta ekki það sem borgarfulltrúi Sóley Tómasdóttir var að tala en þarna eitt dæmi þar sem ég held að við þurfum að verja atvinnustarfsemina, verja höfnina fyrir ofmiklum ágangi íbúðasvæðis. Við erum hins vegar klárlega að byggja alveg við hliðina á henni og við erum að byggja alls staðar í kringum þessa kjarna. Þannig það eitt. En ég lít eiginlega á þetta svona í heildina séð sem að við erum að kortleggja hvernig borgin og við erum að kortleggja orðin hlut og við erum að passa það að það sem greinilega að gerast, að það sé pláss fyrir það. Þegar næsta, þá tala fjármálasvæði, þegar næsta fjármálafyrirtæki óskar eftir lóð og vill fara í Borgartúnið, þá eigum við ekki vera hissa á því. Við eigum að vera búin að gera ráð fyrir því. Þegar næsta heilbrigðisþjónustufyrirtæki vill koma og vill lóð í Vatnsmýrinni, við Vatnsmýrina,
görðum eða einhvers staðar þar, þá eigum við líka að vera búin að gera ráð fyrir því að við eigum að reyna að sjá fyrir hvert atvinnulífið vill fara. Við eigum að reyna að þjóna, við eigum að reyna að sjá fyrir þörfina og við eigum að reyna að vera tilbúin þegar óskirnar koma með mótspilið. Þetta er ekki stýringartæki frá borginni að búa til klasa. Þetta er stýringartæki frá borginni að sjá fyrir þróunina og vera tilbúin að veita hana þegar hún kemur. Þannig sé ég þetta og þannig veit ég að þetta er hugsað í grunninn. Vissulega sumir klasar hreyfast til, sérstaklega hafa nú hreyfst til eins og borgarfulltrúi Sóley Tómasdóttir kom inn á með til dæmis byggingarverslanirnar. Og það gerðist dálítið þegar ný hverfi voru alltaf byggð, þá færðust byggingaþjónustan að nýju hverfunum og fóru úr gamla bænum af því að hér var enginn að byggja neitt og upp í Austurbæinn af því það var allir að byggja, þau voru bara nær. Og vonandi næst núna meiri balans, þetta hefur verið svona leitt af sér, þessi stöðuga þensla austur hefur leitt af sér svona viss rót á Reykjavík sem vonandi núna kemst viss festa á þegar við erum búin að ákveða hvað hann er stór. Varðandi, já, svo talandi þetta, ég þekki vel til dæmis borgirinn sem eru, eins og bandarískar borgir sem eru bara rúðustrikað blað og ekkert segir til hvar er hvað. Þar eru samt rosalega sterk hverfiseinkenni. Það er tískuhverfi, það er galleríhverfi, það er listamannahverfi, það er það sem ríku búa, það sem fátæku búa og hverfismyndin verður alveg ótrúlega skýr þó þau séu bara rúðustrikuðu blaði og það sé ekkert í landinu, ekkert í götukerfinu sem segir til hvar við heima, þá gerist þetta samt. Þannig að það væri ekki ábyrgt, fundist mér, að vera ekki að reyna ekki að sjá þetta fyrir og reyna að sjá fyrir þörfina sem mun myndast með það sem við þekkjum að hefur verið að gerast. Og ég vil til dæmis minna á hverfi eins og sem gerðist eiginlega á eins og nokkuð verið búin að skipuleggja og það er Borgartúnið. Það var iðnaðarhverfi, klárlega víkjandi, komið langt inn í borg, erfitt að þjóna því og það þróaði svona lóð frá lóð yfir í það að verða skrifstofubyggingar á þeim tíma í samfélaginu þegar við ætluðum að verða fjármálaveldi og allt í einu fengum við inn fjármálahverfi. Það hafði enginn séð það almennilega fyrir. En þetta er eitthvað sem held ég að sé ekki æskilegt. Ég held að við ættum aðeins að reyna að sjá þetta fyrir. Þá kannski væri búin að, það væri kannski ekki alveg eins mikið að bílastæðum á yfirborði, það var kannski ekki alveg eins erfið gatan varðandi gangandi og hjólandi, þá væri við kannski aðeins meira á undan og getum fyrirbyggt það að svona hluti gerðust einhvern alveg stefnulaust. En hafandi sagt þetta þá er skipulagið, gott skipulag er ekki hugsað til þess að stýra, heldur til þess að bregðast við. Vera tilbúið með lausnir, tilbúið með leiðir, af því að við erum náttúrulega, þetta er allt mannanna verk. Þetta er ekki boðabönn, heldur meira svona að vera búin að sjá fyrir hvern hlutinni getur þróast. Ég vil nú, já, og það sama á við þegar það er áætlað að einungis 10% af öllu því atvinnuhúsnæði sem á að byggjast næstu 20 árin, sem minnir mig gróft álitað 1.000.000 fermetrar, 10% af því fari í atvinnuhúsnæði, þá er það sjálfsög áætlun. Það er áætlun sem miðast við það hvað hefur verið að gerast, hver er óskin, hver er þörfin, ef það er meira, þá bara er það meira og það er alveg svigrúm til að bregðast við því. En þetta er svona áætlun og við verðum að hafa áætlun, hún er byggð á bestu tölum upplýsingu núna, en það er alls ekki nein stýring að borgarana hendi að það megi ekki byggjast með 10%. Heldur þetta áætlun sem við verðum að bregðast við. En ég vil þakka fyrir góða umræðu og takk fyrir. Þá er borgarfulltrúi Páll Hjaltason lokið máli sínu og þá er borgarfulltrúi Sóley Tómasdóttir óskað eftir því að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans. Forseti, góðir borgarfulltrúar.
borgarfulltrúinn fór yfir margt af því sem við höfum rætt á fundum fram til þessa það sem ég er ekki að tala En það sem ég er að tala var kannski ekki rætt sérstaklega mikið á þessum fundi og þessi fundur gefur kannski ekki tilefni til skoðanaskipta af því tagi sem þurfa að eiga sér stað. En ég óska áfram eftir því að við tökum fund þessi mál, þessa klasauppbyggingu, hvort þetta eigi að vera viðbragð eða stefna eða hvort við séum að reyna að stýra eða ekki, vegna þess að það skiptir máli að við komum stað samkomulagi sem við getum öll lifað sátt við og þetta er ekki þannig í dag. Í dag er ég pínulítið ósátt við bara þennan litla kafla og mér finnst mikilvægt að við reynum að ná samkomulagi það og ég hefði viljað fá skýrari svör frá formanninum þess efnis. Þá borgarfulltrúi Sólveig Tómasdóttir lokið við það að veita andsvar. Það svarar andsvari borgarfulltrúi Páll Hjaltason. Já, hæstvirtur forseti, góðir borgarfulltrúar. Já, ég ætlaði að koma með betra andsvar. Það bara bjallan hringdi og ég komst ekki í það. Jú, það er bara endilega. Tökum umræðum þetta. Ég alveg bara lýsið mér reiðubúin til þess og ég veit að starfsfólk skipulagssviðs og þeir sérfræðingar sem vinnum með glöðu geði koma og útskýra betur hvernig þessi klasamyndun er hugsuð og kjarnamyndun. Því að ég held að við getum bara leitt þetta farsæðilega til lyktar eins og flest annað í aðalskipulaginu. Þannig að ég býð það fram. Við höfum bara samband. Þá borgarfulltrúi Páll Hjaltason lokið við það að svara andsvari. Þeir eru ekki á mælendaskrá undir þessum dagskrárlið og telst umræðu lokið. Við förum í annað.